Annar fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn í Hljómahall þann 18. ágúst 2020 klukkan 17 hér með settur. Á fundin eru mættir bæjarfulltrúarnir Friðjón Einarsson, Guðni Birna Guðmundsdóttir, Díana Hilmarsdóttir, Styrmi Gauti Fjellsteið, Jóhann Friðrik Friðriksson, Margrét Þórarinsdóttir, Margrét Sandes, Baldur Guðmundsson, Gunnar Þórarinsson, Anna Sigríður Jóhannesdóttir og sá sem hér stendur Guðbrandur Einarsson. Það eru 5 mál á dagskrá fundarins en þau eru það fyrsta fundagi bæjarráðs frá 13. ágúst, annað er fundagerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. ágúst, þriðja fundagerð menningar- og atvinnuráðs frá 12. ágúst, fjórða fundagerð velferðarráðs frá 12. ágúst og síðan fundagerð stjórnar Reykjaneshafnar frá 13. ágúst. Ég vil byrja á því, kæru bæjarfulltrúar, að bjóða okkur velkomna á þennan fund, fyrsta fund eftir sumarfrí, fyrsta fund sem að ég stend hér sem forseti bæjarstjórnar á þessu kjörtímabili. Þetta er búið að vera sérstakur tími og verður örugglega lengi í minnum hafður að við skildum hafa getað þeyst landið þvert og endurlengt og haft það skemmtilegt og gaman og notið okkar í það að vera komin í hálfgerða einangrun á nýja leik. En það er auðvitað bara verkefni sem við erum að sinna og verðum að sinna sem þjóð og manni sýnist á öllu að þeir sem að þar standa í stafni séu að vinna þetta verk af mikilli skynsemi og við væntum þess og vonum að við verðum komin út úr þessu innan tíðar. Við vorum búin að ákveða það að halda fjarfund en það var síðan tekin ákvörðun að endurskoða það og hittast hér. Það er alltaf skemmtilegra að hittast til auðlitis. En mér langar samt að minna bæjarfulltrúa á mikilvægi þess að við hafa þær sóttvarnareglur sem að búið er að kenna okkur. Við hafa þessa 2 metra reglu og spritta okkur þegar við förum í pontu. Ég er nú að halda hér pontuna og rétt að maður sprittir sig þegar maður er búin að vera upp í pontunni. Það eru spritbrúsar hér í salnum. Það er líka hanskar ef einhverju vill setja þá á sig til að tryggja sig eins og kostur er. En við erum á þessum tíma full tilheggunar og eru mörg okkar á fullu við að undirbúa ljósanótt en við erum ekki að sjá það gerast núna. Það fylgir því auðvitað bara ákveðin sorg að geta ekki haldið þessa merkilegu hátíð sem að hefur sameinað okkur svo vel í gegnum tíðina. En við reynum þá bara að gera eitthvað annað í staðinn og eitthvað annað skemmtilegt. En okkur er ekki til setuna boðin að ganga bara til dagskrár og við erum með fyrsta mál á dagskrár sem er fundagerð bæjarráðs frá 13. ágúst. En í gögnunum ykkar voru sendar út allar fundagerðir bæjarráðs sem fundi bæjarráðs sem átti sér stað á þeim tíma sem að bæjarstjórn var í fríi og þetta er 10 fundagerðir og að sjálfsögðu er heimilt að ræða þær allar ef að fólk kýs svo en svo eina sem er hér til afgreiðslu er síðasta fundagerð þar sem að fullnaðarákvörðunarvaldi var í höndum bæjarráðs á þessum tíma. Orðið er laust fundagerð bæjarráðs. Margrét Þórarinsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti og aðrir viðstaddir, ég kem hér undir fundagerð bæjarráðs frá 13. ágúst undir lið 1 Stapaskóli. Ég verð að játa það að ég lýsi við miklum vonbrigðum fjárhagslið og stöðu Stapaskóla. Það er ólíðandi að sveitarfélagið hafi ekki gætt að þessum málum fyrr en nú.
Áheyrendafulltrúi Miðflokksins leggur áherslu á að ekki verði haldið áfram með málið fyrir en bæjarráð hefur fengið ítarlega kynningu á fjárhagsmálefnum skólans eins og framkom í bókun Sjálfstæðisflokksins á síðasta bæjarstjórnarfundi þann 13. ágúst síðastliðinn. Og áheyrendafulltrúi Miðflokksins og Frjálst afl studdu og tóku undir. Það er ljóst að sveitarfélagið getur ekki gengið á kosti að samþykkja viðauka og verktaki mun skila skólanum samkvæmt dagsetningu viðauka og skólahald helvist 24. ágúst eins og stóð til. Meirihlutinn hefur þegar samþykkt þessa leið með væntanlegum tilheyrandi kostnaði fyrir útvarpsgreiðendur. Að ákveða að falla frá dagsektum er mjög óábyrgt og að samþykkja aukaverk frá verktakanum og taka upp í skuld dagsekta er fáheyrt. Bæði meirihlutinn og verktakinn hefur brugðist í þessu máli og þeir gjalda fyrir þessi vinnubrögð eru tilvonandi nemendur við skólan. Verði leið A-farin skapar það mikið fordæmi fyrir framtíðana á kostnað sveitarfélagsins. Engin önnur leið er fær en önnur en leið B sem gengur út á að hafna viðauka og verktaki mun draga úr framkvæmdum yfirvinnu til að minnka kostnað og mun skila skólanum á þann tíma sem við þurfum svo hægt sé að nýta skólahúsnæðið fyrir skólahald í haust. Það verður að hafa það að takast á við málaferli þar sem verktaki og verkkaupi takast á réttmætar og óréttmætar bætur. Verkkaupi Reykjanesbær mun beita dagsektum og verktaki mun halda sínum fullnaða kröfum til að lágmarka tjón sitt. Það er skólaskylda í landinu og bæjarfélaginu ber skylda samkvæmt lögum að finna pláss í skólum bæjarins fyrir þau börn sem hefja áttu nám við skólan í haust. Ég óska að þetta verði bókað. Takk fyrir þetta, Margrét. Ég hef búin að setja þessa fundi í bæjarráði þar sem að þetta hefur verið til umræðu og ég reikna nú með því að einhver hafi nú á að því að bregðast við orðum Margrétar í þessu. Jóhann Friðrik, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það liggur fyrir að þetta er stór og mikil framkvæmd. Í þessu tilviki þá skil ég ekki alveg orð bæjarfulltrúa Margrétar Þórarinsdóttur varðandi fjárhagsliðina. Ég veit ekki til þess að verkið sé komið út fyrir fjárhagsramma einu leyti. Það mátti liggur fyrir að hér er verið að reyna að hefja skólastarfa á réttum tíma. Það snýst málið. Ég hef ekki fengið neinar upplýsingar annað en að það takist. Það er allir að leggjast á eitt varðandi það. Við höfum auðvitað lifað undarlegan tíma undanfarnar vikur og mánuði í COVID, ýmislegt sem að hefur komið upp. Það liggur líka fyrir að í svona stóru verki eins og þessu þá koma upp allskyns eðlilegar skýringar á töfum og ég vænti þess að okkur takist að ná settu markmiði, geta hafið skólastarf. Það er líka eðlilegt að við mætum öllum kröfum frá framkvæmdaraðilum á réttum forsendum, þessu skoðar til hlítar. Þetta er partur af því og í verki sem þessu þá hlaupa slík málefni eflaust á tugum. Og það er unnið úr því að hálfu sveitarfélagsins. Það er gott fyrir okkur sem sitjum í bæjarráði og erum byggingarnefnd Stapaskóla að fá haldbærar upplýsingar frá okkar ágæta starfsfólki stöðuna og því hefur verið sinnt reglulega. Þannig að ekki get ég nú kvartað sem bæjarfulltrúi yfir því upplýsingaflæði. Kemur mér ekkert á óvart að í ljósi aðstæðna þurfum við að bregðast við og mér sýnist á öllu að þarna sé búið að ná ákveðinni lendingu sem getur skilað okkur áfram þessa vegferð. Þannig að mér finnst þetta sæta svolítið furðu. Það eru upplýsingar sem við fengum og ég treysti eru þær að verkið er enn undir fjárhagsáætlun innan ramma. Það er vissulega töf
á Stapaskóla. Það eru auðvitað miður, en ég vonast til þess að við leysum úr því á næstu mánuðum þannig að börnin okkar geti komið inn í þessa glæsilegu byggingu og þeim sé gerð og búin svo umgjörð sem að til ætlast. Friðjón Einarsson hefur beðið um orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, velkomin tilbaka á sumarfríinu. Mér langar aðeins að bregðast við þessari bókun bæjarfulltrúa Miðflokksins, en það voru 2 kostir í þeirri stöðu sem komin upp í Stapaskóla og ljóst að það eru 2 ástæður fyrir þessari stöðu. Það er annars veður í vetur þar sem ekki var hægt að loka því húsi sem er hluta á húsinu og til að byrja að vinna innivinnuna sem hefur kostað okkur mikla seinkun, og hin ástæðan er COVID og það er það sem er ástæða þessari stöðu. Það er líka verið ítrekað margoft að framgangur verksins er fjárhagslega samkvæmt þeirri framvindu sem ætlast er til, og það er ekkert sem bendir til þess að þetta verk fari eitthvað fram úr áætlun. En samkvæmt samningi við verktakann þá kemur alveg skýrt í ljós að ef einhver ágreiningur um málefni verksins, að þá skal hann tekin upp og hann leystur annarkvort með samkomulagi eða fyrir dómi eftir verklok. Ástæða þess að þessi tillaga kom fram til okkar var að til þess að hefja mætti skólastarf í skólanum, að þá þurftu við að bregðast við, en þess að annars vegar var möguleikinn sá að verktaki myndi draga úr framkvæmdum til að minnka eigin kostnað og þar af leiðandi draga það að skila skólanum. Skólum myndi ekki geta hafist og við þurftum þá að finna lausn fyrir á 300 manns annar staðar, og þetta kom bara hreinlega ekki til greina. Og mér finnst aldrei að þurfa að vera skýrt hérna að þessi ákvörðun er tekin vegna þess að við teljum að þetta sé besta kostin í stöðunni, og talum það að verkið sé út úr kú og að þetta sé fjáraustur og segja svo að við erum að minnka kostnað. Það er engin rökstuðningur sem stendur á bak við þetta á neinu tagi. Ég veit það í bæjarráði síðasta 50 dag, þá var þetta rætt þetta verk og þessi tillaga lögð fram og samþykkt, og þar gerðu bæjarfulltrúar athugasemdir og óskuðu eftir nánari kynningu að fá það hvað gæti verið versta scenario hjá okkur ef allt færi til fjandans í þessu verki. Og það er verið að vinna það og það verður kynnt á næsta 50 dag, eða núna 50 daginn komandi. Við bara ítreka það að allar upplýsingar sem bæjarráð hefur fengið inn á borði sína það að framvindan er í góðu lagi fjárhagslega. Það er ekkert sem bendir til annars. Aftur á móti eins og venjulegi stórum verkefnum standa einhver ágreiningsmál eftir og við þurfum að fara í þau og leysa þau eftir á. Svona er þetta alltaf í öllum verkum. Og þetta er ekki fyrst skipti sem bærinn er að byggja stór hús og stór verkefni, og kemur þetta aldrei óvart að menn skuli koma hérna upp með bókun áður en að upplýsingar þess að beðið var liggi fyrir. Mér finnst það að vera eðlilegra að menn sæju þá hver raunstaðan er, versta scenaríu hugsanlega og besta scenaríu, svo ég taki til þeirra orða sem nefnd voru, en komið hérna fyrir bæjarstjórn síðan og segi þetta sjálf fáránlegt. Hann veit ekki gögnuna bak við sig. Mér finnst það undarlegt. Annars ætla ég aðeins að ræða hérna bæjarráð, að því á sama tíma og þetta er að gerast, þá er náttúrulega ýmislegt annað að gerast og ég vil kannski nefna það frá bæjarráði á fundi 1280 var tekið fyrir rekstur fyrstu 6 mánuðina gróflega. Við munum birta 6 mánuða uppgjör vonandi á næstu dögum, en þá kemur náttúrulega í ljós að tapið
eða minkandi tekjur Reykjanesbæjar eru allverulegar, það eru 700 milljónir sem tekjur bæjarins minka á þessu tíðanbili og það þarf að bregðast við því og sem betur fyrir að þá er niðurstaða reikninga eitthvað í kringu 200 til 300 milljónir í mínus fyrstu 6 mánuðina sem ég tel nú bara ótrúlega vel sloppið með þau vandamál sem við erum að etja og það atvinnuleysi sem hér ríkir. Það er ótt að segja það að við erum að upplifa einhverja tíma sem við höfum aldrei upplifað áður og það er við erum öll að gera þetta fyrst skipti. Það er fullt að jákvæðum hlutum að gera í sveitarfélaginu, fólk ber sig vel og það er búið að vera gríðarlega mikið að gera hérna í sumar hjá mörgum fyrirtækjum og sem er frábært og við skulum vona að bráðum fara að rætast úr þessu COVID-vesinni. En mér langar líka að nefna hérna undir bæjarráði að allt í lagi. Við vorum 2 að tala. En ég vil þakka fyrir sumarið í sumar, það hefur verið mjög góð samvinna í bæjarráði allt sumar, gengi vel, fundirnir hafa verið annarkvort á Teams eða í fundarherbyggi bæjarráðs, en þetta hefur gengið ótrúlega vel, mikið samstæð hefur ríkt á meðal bæjarfulltrúa og vil ég þakka fyrir það hvað þetta hefur gengið ljúft á erfiðum tímum og mikil samstæða þau verkefni sem við höfum farið í. Við fórum í stór verkefni með ráðningu starfsmanna, réðum fullt af fólki í sumar og þetta hefur gengið framar vonum og vil ég þakka fyrir það samstarf sem við höfum átt í sumar. Margrét Sandís gerir svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, góðu gestir. Mér langar til að byrja á að ræða fundargerð frá 30. júlí síðastliðinn. Atvinna er algjör forsenda þess að hægt að byggja skóla. Atvinna er algjör forsenda þess að hægt að halda upp öflugu skólastarfi, íþróttalífi, félagsþjónustu og hvað sem er. Atvinna er það sem skiptir máli. Og ef við hugsum ekki atvinnumál, þá getum við bara gleymt því að pakka saman. Gleymt sveitarfélaginu okkar, gleymt því að vera til, að mínu mati. Þess vegna er mjög ánægilegt að sjá metnað skipasmíðastöðvar Njarðvíkur sem undirbýr nú uppbyggingu á skipaþjónustu klasa við Njarðvíkurhöfn. Í fundargerð 30. júlí var einmitt samþykkt viljayfirlýsing vegna fyrirhugaðrar uppbyggingar og hvernig bærinn, Reykjanesbær, í heild sinni, meirihluti og minnihluti, ætluðu að standa saman með þessu öfluga fyrirtæki að berjast fyrir framgangi þess með stækkun sem að þeir eru að huga að. Þetta er algjörlega frábært, þetta er gjaldeyrisaflandi og þetta skapar vinnu. En við gerum þetta ekki einn. Ríkisvaldið hefur lofað okkur að koma í lið með okkur þar sem er almesta atvinnuleysi á landinu og nýjustu tölur eru bara skelfilegar, svo ekki sé annað sagt. Það eykst atvinnuleysi á milli mánaða og ég held að þetta sé eina sveitarfélagi þar sem að eykst atvinnuleysi. En í fréttum var einmitt talað um það að ríkið er að styðja við ákveðin sveitarfélag og er það vel og fagnaði því. Og ég veit ástæðuna fyrir því og þeir hafa sagt áður, opinberlega, að Reykjanesbær er ekki nefndur þar þrátt fyrir þetta mikla áfall sem hefur orðið hér á Suðurnesjum, eða Suðurnesin voru ekki nefnd þar. Það er bara hreinlega vegna þess að ríkisstjórnin hefur hreinlega sagt það, opinberlega, að það þarf sérstaka stuðning við Suðurnesin. Og akkur er ég að nefna það hér í þessu samhengi, að því að við vonumst til og ætlumst til að ríkisstjórnin og þingið allt styðji við okkur í allri uppbyggingu sem hægt er
fyrir Suðurnesin. Þannig að ég fagna því og fagna þeirri miklu samstöðu sem þetta mál og var í bæjaráði og veit að er líka hér í bæjarstjórn. Og það vert að nefna að hafnarstjórn eða stjórn Reykjaneshafnar hefur staðið sig algjörlega frábærlega í þessu máli, einnig með hafnarstjóra í broddi fylkingar. En þá ætla ég að víkja orði mínum að málinu sem var til umræðu áðan hjá flestum sem komið hafa upp. Það bæjarráðsfundur númer 1281 frá 13. ágúst síðastliðnum, þar sem var verið að fjalla byggingarnefnd Stapaskóla. Og undir þessum lið voru 14 fylgiskjöl eða 14 gögn sem maður segir. Og þegar lesið yfir þau, þá verð ég að segja að byggingarlega, þar sem sviðstjóri umhverfissviðs hefur staðið sig algjörlega frábærlega og upplýsingastreymi til okkar hefur verið gott frá honum, að þá erum við óörugg varðandi fjármálin og höfum þess vegna óskað eftir, og ég bókaði með það og það var tekið undir það af flestum bæjarfulltrúum, að ég óskaði eftir upplýsingum samkvæmt bókun minni fjárhagslega stöðu verkefnisins vegna byggingar Stapaskóla. Hver staða væri núna og hver áætluð staða í lokin miðað við núverandi stöðu og hver áætluð staða verður tekið til auka kostnaðar og auka verka eins og að standa núna. Og eins og formaður bæjarráðs nefndi áðan að þá hefur orðið við þessari beiðni og verður tekið fyrir á næsta fundi og það vel og þakkaði fyrir það. En það sem mikil vonbrigði með og ég verð að lýsa því yfir að í júní var rætt við okkur það að það yrði frestun á skilum á skólanum. Skilin átti að vera 15. júní en það átti að frestast til 15. ágúst. Það algjörlega óþolandi hversu seint kemur til dæmis eitt af fylgiskjölunum þar sem byggingverktaki skólans að andmæla, hversu seint andmælin koma, óskar eftir samningi og fleira. Og okkur stilt upp í vegg hvort viltu láta skjóta þig eða hálsvökva. Það í rauninni þannig. Og ég einhvern veginn finnst betra að láta skjóta mig þannig að ég ætla að samþykja að við bara samþykjum þessa hótun að við viljum auðvitað að krakkarnir okkar byrja í skólanum 24. ágúst eins og áætlað og það verður gert, segja verktakarnir, ef að við göngumst af þeim skilyrðum sem að kemur fram í téðu samkomulagi og með óbragði munni þá samþykti ég þetta í bæjarráði og við bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum ákveðið að standa með bæjarstjórn í því að samþykja kost A. En það hefði verið og hefði, það mjög sérstakt hversu seint þetta máli komið upp og það ekkit valan. Það bara skólinn að byrja, þetta kortir í skóla og við stöndum fram yfir því, annarkur byrja skólinn seint, málaferli og læti, eða að við samþykjum þetta og þeir eru þá tilbúin að spýta í. En bara skam eitt. Gunnar Þórarinsson, gerðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu bæjarstjóragestir. Varðandi þetta mál sem að hér hefur verið mest til umfjöllunar, það að segja skólamálið í Stapaskóla, þá auðvitað mikilvægast að skólinn verði tilbúinn til notkunar þegar eðlilegt skólahald á að byrja. Það mín skoðun og það stærsta atriði. Auðvitað það ámælisvert að ekki hafi verið fylgst betur með því sem hefur verið að gerast. Við getum náttúrulega ekkert gert að því þó að veður sé slæmt. En ef að teikningar og fleira eru ekki þannig að það sé hægt að nota þær, þurfa að breyta þeim, að þá auðvitað eitthvað sem að alvarlega að. Mér heyrist að það hafi gerst og auðvitað sjáum við ekki fyrir endan á þessu.
En maður vonar auðvitað að fjárhagsmálin verði í lagi að sjálfsögðu og ekkert ljóst það hvernig staðan í raun og veru. Alveg óþarf að vera að mála skrattan á vegginn í þessu fyrir en að því kemur að við sjáum til enda á þessu verki. Þetta var síðasti fundurinn. Fundurinn þar áður 6. ágúst. Þá var fjallað meðal annars verkefni sem var að steypustöðuna gamlu. Þar var verið að hugleiða einhverjar framkvæmdir í sambandi við einhver verkefni sem að utanaðkomandi aðili vildi koma í framkvæmd. En á þessum fundi var nefnt að það væri nauðsynlegt að tvöfalda Njarðarbrautina og ég get ekki annað en tekið undir það. Þetta er verkefni sem að Vegagerðin ríkisins á að koma að og við eigum auðvitað að pressa á þetta og það er stór alvarlegt mál að keyra Njarðarbrautina og komast inn á hana, ég tala nú ekki það. Og þess vegna vil ég taka undir það og við þurfum að taka á því einhverjum krafti, koma því á framfæri að þetta sé ekki boðlegt ennþá. Bæjarstjóri Kjartansborg hefur beðið orðið að gera svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil eins og aðrir bara fagna því að bæjarstjórn er komin saman á ný eftir sumarleyfi og við höfum að mörgum mikilvægum málum að snúa núna á haustmánuðum og í vetur og vil ég þar nefna eitthvað af þessu stóru verkefnum sem er í pípunum og hér hafa verið nefnt og mörg fleiri en ekki síst fjárhagsáætlun fyrir næsta ár sem að vinna er hafin við og mun taka drjúgan tíma af okkar tíma núna næstu daga, vikur og mánuði. En ég ætla að koma upp vegna umræðu hér framkvæmdakostnað vegna bygginga Stapaskóla og mér þykir leitt að við skildum ekki ná að klára þetta minnisblað í dag til að senda það með fundarboði bæjarráðs sem að barst ykkur áðan. En við munum klára þetta á morgun, það vantaði bara aðeins upplýsingar til þess að við værum ánægð með skjalið. En þetta eru tvær breytur, þar að segja, annars vegar kostnaður og hins vegar tími og þá náttúrulega gæði sem eru þriðja breytan og ég held að við getum öll verið sammála það að skólinn er að miklum og réttum gæðum. Miðað við þær upplýsingar sem ég hef, þá er ekkert sem bendir til annars en að verkefni sé á áætlun, hvað fjárhag varðar innan áætlunar og ég er nú komin hér með einhverja tölur og ég ætla nú ekki að fara að lesa þær mikið en bara segja það að verkið er innan áætlunar og þið munum fá vonandi minnisblaði það á morgun. Og í þriðja lagi að tíminn er náttúrulega líka mikilvægur og það hafa ýmsar uppákomu verið sem hér hafa verið nefndar sem hafa valdið því að verkefni hefur dregist. En í þessu húsi sem við erum í núna hafa kennarar Stapaskóla, þetta er ný stofnun og þó að hún hafi byggi á starfsemi Stapaskóla í bráðabirgðahúsnæði núna undanfarin misseri, þá voru kennarar þar og starfsfólk held í 24 en eru núna 60 og þau eru að vinna hér í Stapanum alla þessa viku við undirbúning og það gengur mjög vel og það er ekki síst að ná saman hópnum og þjappa hópnum saman og kennurunum til þess að skólastarfi fara nú vel af stað. Foreldrar eru mjög spenntir og sjálfsögðu nemendur líka. Það liggur fyrir að unglingastigið muni verða í núverandi húsnæði, bráðabirgðahúsnæðinu fyrstu vikurnar á meðan að verið er að klára svona síðustu þættina í því húsnæði sem unglingastigið á að vera í nýja húsinu og þetta er allt saman upp á borðum og má segja að auðvitað hefði verið heppilegt að þetta hefði allt verið tilbúið og klárt á réttum tíma en það því miður náðist ekki betur en svo. En
Ég vil bara upplýsa ykkur þetta og þetta er væntanlegt og ég vil bara nota þetta tækifæri og þakka bæði framkvæmda fólkinu okkar á umhverfissviði fyrir að halda vel utan verkið og tímalínuna og þetta er langstærsta framkvæmd sem Reykjanesbær hefur lagt í 26 ár. Bæði að umfangi, fermetrum og fjármálum og við skulum reka þetta og sjáum þessa framkvæmd með okkar fólki að langmestu leyti bara til merkis það hvað við höfum öfluga starfsmenn og líka vil ég þakka lausnarmiðuðu verkefni skólastjórans og þeirra sem að koma og ýta þessari stofnun úr vör. Ég hlakka til að vinna með þeim. Þetta er frábær hópur. Það er mikið af góðu fólki, bæði reynslu miklu fólki, kennurum, skólastjórum annar staðar frá sem að hafa ákveðið að flytja sig hingað til þess að taka þátt í þessu skemmtilega verkefni og það verður gaman að sjá hvernig þessi nýja skipan skólamála innan stofnunarinnar þróast og hefur áhrif á gæði menntunar í Reykjanesbæ. Takk fyrir þetta, bæjarstjóri. Mér langar aðeins að fá að leggja inn okkur orði varðandi þetta tiltekna mál sem að búið að vera að ræða hér. Og satt best að segja var ég nú svolítið undrandi yfir stór kallalegri yfirlýsingu frá bæjarfulltrúa Miðflokksins í málunni talandi ég veit ekki hvaða orð, ég er ekki búinn að sjá bókunina en það orðalag sem að í henni fólst að hér væri einhver skita hjá meirihlutanum. Menn væri hér að klúra málum eitthvað. En þetta er nú framkvæmd sem að við fórum á stað með á síðasta kjörtímabili. Ákveðið þar í góðu samkomulagi á milli þáverandi meirihluta og þáverandi minnihluta. Allir áfram að gera þetta að veruleika og allir sammála að fara eftir þeirri teikningu sem að síðan var notuð eftir hugmyndasamkeppni sem að sett var í ganga á þessum tíma og við fengum margar frábærar hugmyndir. Þetta var niðurstaðan og þetta var auðvitað mikið verkefni að fara í. Verkefni upp á einhverja 5 milljarða eða cirka pluss mínus eftir í hvar þetta lendir í restina. Við höfum auðvitað vonast eftir því að allt í þessu lífi myndi ganga upp. En það bara gerir það ekkert alltaf. Sumir hluti ganga bara ekki upp. Þetta er einn af þeim sem að gekk ekki upp eins og við óskuðum helst og best eftir. Við fengum bæði vond veður í vetur og síðan fáum við á okkur þessa fjárans óværu sem að hér hefur lamað allt og alla. Ekki bara okkur sem samfélag, heldur líka verktakana. Og þeir hafa líka þurft að lifa við það að hafa ekki fengið þau aðföng sem að þeir þurftu til þess að halda áfram með verkið. Það eru bara ákveðnar vörur sem hafa ekki komið til landsins vegna þess að COVID er í öðrum löndum líka. Þannig að það er ýmislegt sem hefur gert það að verkum að menn hafa ekki náð eða við höfum ekki náð í að gera þetta á þeim innan þeirra tímamarka sem upphaflega voru sett. Og þá er næsta atriði, hvernig vinnum við best úr þessu? Jú, með því að reyna að taka eitthvað hlut að þessu í notkun og börnin fái kennslu. Og það er kannski það sem að við höfum verið að einblína á og starfsmenn umhverfisins komu með þessa tillögu til okkar að þrepaskipta eða kaflaskipta verkinu á þann hátt að við gætum hafi kennslu á réttum tíma. Ég skil vel að verktaki hafi engan áhuga á því að vera að rembast þessu rjúpaðu staurinn við að reyna að klára þetta einhvern tímann og með fleiri 100.000 krónur dagsettir yfir sér. Þannig að þeir setja þetta bara í hart og
og við vitum það og okkur hefur verið sagt það og bæjarfulltrúi Miðflokksins hefur líka hlustað á það að lögfræðilegar ráðleggingar eru á þann veg, við stöndum ekkert vel vegna þessa faraldurs. Það er að klína ýmsu á hana faraldur og meðal annars töfum á byggingarstað. Og þá er bara spurningin, eigum við að vera í okkur slagsmálum eða ætlum við bara að gera þetta eins og fólk? Ég held að þessu leið sem að verið er að fara núna, þó að við hefðum kannski viljað fara aðra leið, þá er það leið sem að gera það verkum að við komumst á leiðarenda. Ég er rosalega hreykinn að því að hafa tekið þátt í að ákveða framkvæmd þessa skóla og þessar byggingar. Hún mun standa aldur og ævi og við sjáum hana frá Reykjanesbrautinni. Þetta er frábært mannvirki og okkur öllum til sóma að þetta veri gert eins og verið er að gera þetta. Hvort að við nákvæmlega kláram þetta í ágúst eða nóvember er í sjálfu sér aukaatriði ef að við náum að uppfylla allt sem að við þurfum að uppfylla þegar við þurfum að gera það. Einhverju fleiri sem að vilja bæta við að Margrét Þórhans gera svo vel. Virðulegur forseti og aðrir viðstaddir, já, ég langar bara að gera grein fyrir atkvæði mínu, hvað varðar hér og eftir þegar við ætlum að fara að samþykkja þessa fundargerð bæjarráðs frá 13. ágúst. Ég mun ekki samþykkja lið 1 og ég geri það vegna þess að ég er ekki búin að fá þau gögn sem ég þarf á að halda. Það er ekki búið að svara þessum spurningum sem komu fram á síðasta bæjarráðsfundi, en leið og ég komi með þau gögn þá hefði ég getað samþykkt fundargerðina og ég tel eðlilegt að við höfum fengið þessu gögn áður og eins og bæjarstjóri benti réttilega á, þá þykir honum það leitt, en þá tel ég að málinu hefði átt að fresta. En ég mun ekki samþykkja lið 1, annars mun ég samþykkja alla fundargerðina. Ágætu bæjarfulltrúar, peninga eða fjármálaleg hlið málsins, hún breytist ekkert hvort sem við samþykkjum kaflaskiptinguna núna eða ekki. Ég næ ekki alveg utan þetta upphlaup að reyna að gera þetta að einhverju pólitísku máli. Það er í áætlun vegna byggingar skólans gert ráð fyrir ófyrirséðu. Og ef að mig minnir rétt, þá erum við ekki búin að eyða nema einhverjum rúmlega 20 milljónum í ófyrirséð á byggingu sem að kostar 5 milljarða. Og ef við segjum bara að það er ekkert ef að ófyrirséðu hlutir geti verið 5% af byggingakostnaði, sem er nú held ég frekar lágt, þá varum við að tala 250 milljónir, en við erum bara komið með 20 milljónir eða 25. Ef að ófyrirséð væri 10%, sem ég held að allavega Raggi fór langt fram út fyrir það, þá varum við að tala 500 milljónir ófyrirséð, en við erum ennþá bara á milli 20 og 30 milljónir. Þannig ég átta mig ekki alveg á því á hvaða leið er að fara í þessu, en þarna erum við bara að samþykkja kaflaskiptinguna. Og ég vil líka bara árétta það að allan tíman frá þessi bygging hófst erum við búin að fá inn á borð til okkar í bæjarráði greinargóða skýrslur framvindu, bæði hvað varðar fjármál og byggingu skólans. Þannig að það hafa allar upplýsingar legið ljósar fyrir. Við getum auðvitað orðið nervus, en þetta hefur allt verið á borðinu. Ég er ekki að sjá það að það breytist neitt vegna þess að þessi þykku doðrendar sem hafa verið laðið fyrir okkur hafa inn í fallið algjörlega hvað er búið að greiða, hvað er eftir og hvers hefur verið krafist og hverju hefur neitað, og síðan hefur formaður umhverfis
Sviðsins bara sagt okkur það að það mun að lokum þegar verkið er búið verða tekist á tiltekna hluti og við þurfum bara að bíða eftir því að verkinu verði lokið. Því er ekki lokið. Við erum ekki að fara í slag núna, við höldum bara áfram. Þannig að ég legg til ágætu bæjarfulltrúar að við séum að við samþykjum þessa fundagerð eins og liggur fyrir. Einhverju fleiri sem vilja tjá sig fundagerð Bæjarás? Margrét Sandvík svo vel. Formaður, bæjarfulltrúar, góðu gestir. Það er kannski ekki alveg rétt að, eins og ég skil þetta, að það sem að við ætlum að samþykja þessa sáttatillögu og vegna þess að það kemur fram í samkomulaginu að við erum að falla frá tafabótum og það eru auðvitað peningar. Þær eru ekki stóra kannski í samhenginu en þær eru samt þarna. Varðandi aukaverk að þá er oft reiknað með 30% kostnaði í áætlunum en það getur líka verið eitthvað lægra en það er ekki þar með sagt að við ætlum eða viljum eða okkur langi til þess að nota það endilega og best er að nota það ekki. En mér langar aðeins að nefna líka að mér finnst algjörlega óþarfi fyrir okkur bæjarfulltrúa að fara að búa til nýjar ástæður fyrir því að eitt er ekki að skila verkinu. Í blaði, bréfi, orðsendingu kallar þetta númer 49 er eitt að senda til okkar þar sem þeir eru að fara yfir hvers vegna að þeirra mati er framlenging ætti að vera á verktíma og hvaða kröfur við erum að gera og áfangaskiptingi sem er. Og þetta er eitt af fylgiskjölum, þetta er sem sagt fylgiskjöl 5 af öllum þessu fylgiskjölum sem eru þarna og þegar lesið er yfir það að þá er COVID, þá segja þeir svona að það er eitt að því en það hefur komið fram áður hjá okkar fólki að enginn hefur greinst með COVID, enginn hefur þurft að fara í sóttkví eða neitt svoleiðis, en það er einhver hólfaskipting. Eitt, ég get ekki séð, þráttur að hafa lesið yfir gögnin og ég vona að ég fari með rétt mál, mér er mikilvægt að mér að tala svona að maður fari nú með rétt mál. Ég get ekki séð að eitt nefni nokkur staðar að tafir hafi orðið á efni. Það kemur eiginlega óvart en það er bara frábært, en þannig að COVID ástæðan þeirra er tiltölulega léttvæg, svo ekki sem meira sagt. Það sem að þeir leggja mest upp úr og gera mest úr, að það er teikningar, að það sé enn verið að uppfæra teikningar og þær sé ekki í lagi og það er bara ekkert í lagi að það sé ekki ennþá búið að ljúkandi teikningum og þeir eru að vinna ákveðin verk þarna og það var margir fallist á það. Síðan er viðbótarverk, viðbótarkerfi, svo sem þjóðavörn, aðgangsstýringar, hljóðkerfi, stimpuklukur og fleira. Og þeir tala það sem viðbótarverk og því hefur verið svarað. Þannig að við skulum ekki fara að búa til eitthvað annað heldur en þar sem þeir setja fram í Guðs bænum, nóg er það nú samt. Þeir geta alveg drepið mann í öllu þessu sem þeir eru að telja upp, en við skulum ekki búa til meira heldur en orðið er. En aðeins varðandi öll þessi fylgiskjöl og allar þessar fundagerðir, þá er sérstakt að hvað, eða mér finnst þegar ég líti yfir þetta, hvað formaður eða sviðstjóri umhverfis og skipulagssviðs og ásamt hans fólki eru einir í þessu. Ég hefði viljað sjá okkur í bygginganefnd og jafnvel verkefnastjórnin að koma miklu meira að þessu. Við hefðum vitað fyrr hvað við vissum að töfunum en þessi læti sem urðu á milli. Bréfið sem eitt sendir er stílað 2. júlí. Þannig að þetta er náttúrulega, og ég bara velti fyrir mér og er eiginlega ósammála bæjarstjóranum. Ég er sammála því að það er algjörlega frábært hvað umhverfis og skipulagssvið og starfsfólki þar hefur virkilega lagt sig fram í þessu verki. En mér finnst það ómanneskjulegt, mér finnst það bara spurning hvort að við séum þarna að spara tíkallana og kasta 1000 köllunum sko. Þannig að þetta er risaverk,
Þetta er risaverk og væntanlega stærsta og er endilega rétt og ákvörðun að setja þetta á svið sem er undirmanna fyrir. Það höfum ég rætt áður og hef haft miklar áhyggjur af. Jóhann Friðrik, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég sit í byggingarnefnd Stapaskóla og ég var spurður á síðasta bæjarráðsfundi hvort að ég hefði setið í byggingarnefnd fyrir 5 milljarða króna verkefni. Því ég var auðsvarað, ég hefði ekki gert það. Og ég held að sé nú bara ekkert margir sem að hafa tekið það sér. Þess vegna skiptir mjög miklu máli fyrir mig að fá einmitt góðar upplýsingar gegnum sviðið okkar, til okkar. Við höfum farið gaumgæfilega yfir það og Margrét Sanders bæjarfulltrúi bendir sérstaklega á það að það er mikilvægt fyrir okkur sem byggingarnefnd að axla okkar ábyrgð þegar kemur á svo stóri verki, svo Stapaskóli er. Eins og staðin er núna þá er ég auðvitað vonast til þess að miða við þann samning sem liggur fyrir og getum við haldið dampi í því sem mestu máli skiptir sem er að nemendur geti hafið sinn skólaferil í nýjum skóla. En ég hef aftur á móti fylgst með verkum bæði sveitarfélaga og ríkis í mörg ár og það er því miður þannig að oft á tíðum það kemur ýmislegt upp og slík verk taka jafnvel breytingum í miðju ferli. Við ráðum ekki við COVID og það má til sanns vegar færa að þess þá heldur þarf að fylgjast vel með framvindu verksins. Ég spurði líka starfsmann sveitarfélagsins það hvort að það hallaði eitthvað á sviðið varðandi upplýsingar eða aðstoð eða eitthvað slíkt og svarið var nei. Í eðli sínu er þetta bara flókin bygging, flókið verk. Enda var ekkert farið af stað með kannski mjög hefðbundin skóla, þarna er verið að stíga skrefin í framtíðina. Við erum að búa skólastarfi í Stapaskóla einkar vandaðan búning sem að kalla líka á það að við erum að glíma við flóknari byggingu heldur en kannski við höfum verið að gera áður. Það eru auðvitað ábyrgðar hlutverk þeirra sem að standa að slíkri byggingu og fylgjast með framvindu hennar að flagga við byggingarnefnd ef svo ber undir. Ég hef ekki fundið það í minni vinnu að því sé ábótavant. Auðvitað vonast ég til þess að þetta plan haldi en ég verð samt að segja það að í ljósi aðstæðna þá held ég við getum bara verið mjög ánægð ef við getum klárað verkið núna í haust. Ég held að það sé raunverulega það sem að við getum bara sammælst Eðli verksins er þannig, tímarnir eru þannig og ég vona að það haldi, ég er bjartsýnn á að það haldi. En þetta er flókin og mikil framkvæmd, svo stærsta sem við höfum lagst í mörg ár, sveitarfélagið. Og það kom ekki upp einhver ágreiningur eða einhverjir hnökrar á slíkri vegferð, ég held að það er þá einsdæmi í byggingarsögunni. Ég held að það sé alveg ljóst að hér eru allir að vilja gerðir að reyna að tryggja það að Stapaskóli rísi stór og glæsilegur og verði tekinn í notkun sem allra fyrst.
En ég get líka sagt það að svo bókun sem að lögð var fram í bæjaráði varðandi fjárhagsliðina er eðlileg og sanngjörn. Enda er það að sjálfsögðu byggingarnefndar að fylgjast með framgangi verksins, bæði verkframkvæmdum og fjárhagslegu hliðinni. En það hefur samt sem áður aldrei vantað upp á að slíkar upplýsingar hafa komist til skila eftir þeim hefur verið óskað og iðulega hefur ekki þurft að gera það. Við erum aftur á móti líka að koma hér út úr sumarfríum. Það hefur verið ítrekkað minnst á það að hálfu minnihlutans að það skorti aðkomu fjármálastjóra sveitarfélagsins að verkinu einhverju leyti. Og ég nefndi það nú við sviðsstjóra sviðsins, hvort að það veri hans mat á bæjarráðsfundi síðast, en hann neitaði því. Ég held að það samstarf sé mjög gott, ég hef ekki heyrt annað. Þannig að nú auðvitað ef það vantar meiri stuðning að einhverju leyti þá mun ekki standa á bæjarráði eða byggingarnefnd að útvega það. En ég hef í sjálfum sér engar sérstakar áhyggjur af því. Ég held að við séum bara að glíma við mjög flókið og stórt og viðamikið verk og mestu máli skiptir að við löndum því í höfn sem allra fyrst þannig að nemendur geti hafið nám í haust í glæsilegum Stapaskóla. Friðjón Einarsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, þá getur bæjarfulltrúar svona til að ljúka þessari umræðu. Það langar mig að nefna það að við höfum staðið í nokkrum byggingum undanförnum 7 árum hérna í Reykjanesbæ og reyndar fyrr og það hefur bara vakið athygli hversu vel umhverfissviðið hefur staðið sig í þessu. Við höfum verið á áætlun og undir áætlun hvert einasta skipti. Ég vil bara ítreka það að taka það fram og vil taka undir orð bæjarstjórans hrós til starfsmanna sviðsins og framkvæmdastjórans. Þetta hefur verið alveg til fyrirmyndar og við vitum að þessi skóli til að mynda er eitt svo allra ódýrustu grunnskóla sem byggður hefur verið á Íslandi. Sama hefur verið með leikskólan sem hefur verið að byggja þeirra yldu undir áætlun og mun ódýrar en gengur og gerist. Það hefur við þegar staðfest. Ég hef engar áhyggjur af því að menn séu ekki að vinna vinnuna sína. Það er alveg ljóst að þetta er mikið álag og það var sérstakur starfsmaður ráðinn til þess að sinna þessu starfi inn á sviðið, auka eftirlitsaðila og það hefur gengið vel. En það má til gaman að segja að það er athyglisvert að menn séu að gagnrýna að það vanti fólk á sviðið en á sama tíma þegar við vorum að vinna fjárhagsáætlanagerðinni fyrra þá töluðu sömu aðilar bákni burt og allt mikið ráðningar hjá Reykjanesbæ. Þetta kemur svona fram og tilbaka. Ég vil líka ítreka það að Njarðarbraut er bara að litlum hluta hjá ríkinu, fyrst og næst er hún hjá Reykjanesbæ. Það er ekki ríki sem sér það verk. Síðan vil ég minna á það að fyrstu hugmyndir tafir á skólabyggingunni komu til okkar í janúar og febrúar þegar veðrið var leiðilegt og við höfum látið vita strax að því að ef ekki tækist að loka einni einingun í skólanum að þá myndi það því að töf fyrir okkur í haust. Og það er svona ég vil hrósa mönnum að ná þessu samkomulagi og við tel að það er hag fyrir alla þannig við getum hafið skólastarf á réttum tíma. Enda eins og það kemur fram í minnisblöðunni hjá okkur að þá voru fyrstu fundir nýja dagsetningar var hann haldinn í lok maí. Bara svona til gamast vil ég segja ykkur frá því að það er líka verið að byggja slökkviliðsstöð hérna í Reykjanesbæ og hún er gert ráð fyrir 20 mánuða byggingatíma. Verktakinn sagði geta gert þetta 11 mánuðum, nú eru 22 mánuði liðnir, þannig hann er 100% eftir áætlun með verkið og en sú framkvæmd er ennþá á áætlun og við stefnum á því að vera innan þeirra marka sem gert var ráð fyrir. En það eru alveg sömu málin sem þar koma upp. Teikningar ekki alveg réttar, breytt byggingarefni og ýmislegt sem gerist í þessu. Það eru eitthvað annað 100 teikningar sem hafa verið lagðar fram sem við þurfum að lagfæra eða breyta frá verkfræðistofu. Sami er þetta í öllum stórum verkum sem við hefum verið í. Hjúkrunarheimilið er kannski besta dæmi þegar bærinn stóð það þeirri byggingu en þar eins og þekkt er að þá byggðum við það hús undir fjárhagsáætlun, vel undir fjárhagsáætlun. Þannig að ég er stoltur af þessari deild og þeir hafa staðið sig vel og styðjum við áfram.
Baldur Guðmundsson, gerð svo vel. Virðulegi nýji forseti, góði bæjarfulltrúar, gestir. Aðeins að blanda mér inn í þessa umræðu Stapaskólann og þetta mikla verkefni sem að við stöndum frammi fyrir. Og það er ekki, þetta er svona, þegar við förum út í þetta að keppast að mæra starfsmenn eða verja starfsmenn eða gera athugasemdir, það finnst þetta ekki, við þurfum ekkert að fara í þennan leik. Þetta er ekkert spurning það hvort Gulli sé góður í sinni vinnu eða ekki, sko. Ég er bara full að trúa á honum. Við erum bara að tala hérna ákveðið mál. Þetta er stórt mál. Þetta er mjög flókið mál, þetta er lagt fyrir bæjarráð og það eru einhverjum hnökrar og það þarf að taka ákvörðun, mjög stóra ákvörðun. Þannig að við getum opnað skólan í næstu viku. Þannig að það skuli koma meirihlutanum á óvart að einhverja spurningar komi fram frá meirihlutanum og menn vilji rýna þetta aðeins á þeirri stökkva á svona afarkosti. En Margrét Sanders lýstu svo ágætlega, sko, við ætlum bara að stökkva á þá byssukúluna. Tökum það á okkur. En svo fara menn í svona þessa leiðinlegu útusnúninga þegar að minnst á það að það er búið að vera mikið álag á þessu sviði og hvort það hefði þurft í ljósi þess að við værum að taka á okkur svona stórt verkefni, búið að vera mikið að gera hjá umhverfisskipulagssviði. Hvort það hefði þurft að manna það aðeins betur, þá er ekki að tala um gæði starfsmanna, heldur bara fleiri starfsmenn, fleiri hendur. Og þá er verið að stilla því upp við það að við höfum gert athugasemdir við skipulagsbreytingar og tala að báknið var að vaxa. Það er allt annar handleggur, allt önnur umræða sem snýr að skipulagi bæjarins, stjórnskipulagi bæjarins, ekki þetta einstaka svið. Þá vorum við að gagnrýna það að væri verið að bæta við á öðru sviðum, ekki á umhverfis- og skipulagssviði. Þannig að það hefði verið skemmtilegt þegar við geta komið inn í þetta, það var gaman að sjá ykkur og taka þessa umræðu aftur, en að við höldum okkur bara við máli sem við erum að ræða. Og ekki fara bara strax á fyrsta degi í svona út úr snúningarna. Þið hljóti að geta verið sammála því og mér heyrist það á ykkur, að þetta er risavaxið mál. Og við viljum vanda okkur líka. Og að fara alltaf að nota starfsmennina annarkvort að við séum að tala illa eða vel eða þetta er tölum málið sem að liggur á borðinu fyrir framar okkur. En ég ætla að samþykkja það að vera tekin af lífi með byssukúlunni. Velja A. Takk. Getur bæjarfulltrúar, mér sýnist nú að þessi umræða sé nú komin á enda og ætla þá að bera upp fundargerðina til samþykktar. Þeir sem samþykkt geta fundargerðina eru beðnir að gefa merki. Margrét Þórarinsdóttir greiðir atkvæði gegn lið A eða lið 1 í fundargerðinni. Þá er það komið. Þá er það næsta mál á dagskrá fundarins sem er fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. ágúst síðastliðinn. Og þar erum við með nokkur mál sem þarf að greiða sérstaklega atkvæði um. Það er í fyrsta lagi 7. mál, síðan 8. mál, 9. mál, 10. mál, 11. mál og 12. mál.
Sjötta mál þannig að þar er Mýrdalur, niðurstaða grenndarkynningar hækkun botnkvóta 30 cm. Og þar verið að í sjötta málinu það verið að samþykja þetta orðið þennan lið. Það engin sem óskar eftir að taka til máls. Þeir sem geta samþykkt sjötta lið eru Benjamin Gemerki. Hann samþykktur 11-0. Þá það 8. liður sem er vegtenging við þjóðbraut. Orðið laust 8. lið. Það engin sem óskar eftir því að taka til máls 8. lið. Þeir sem samþykkt geta 8. lið eru beðnir að gefa merki. Það allir sem samþykkja 8. lið. Þá það 9. liður sem breyting á deiliskipulagi í Dalshverfi 2. Orðið laust þann lið. Það engin sem óskar eftir að taka til máls. Þeir sem geta samþykkt 9. lið eru bennum að gefa merki. Hann samþykktur 11-0 og þá það 10. liður sem nýtt deiliskipulag í Dalshverfi 3 og þar verið óskar eftir að senda þetta til endanlegrar afgreiðslu Skipulagsstofnunar. Orðið laust þennan lið. Það engin sem óskar eftir að taka til máls. Þeir sem samþykkt geta lið númer 10. Hann samþykktur 11-0 og þá það síðasti liðurinn í þessu, næst síðasti sem 11. mál, nýtt deiliskipulag í Hlíðarhverfi 2 og þar einnig verið óskar eftir því að senda þetta til Skipulagsstofnunar til endanlegrar afgreiðslu. Orðið laust þennan lið. Þeir sem samþykkt geta 11. lið eru bennir að gefa merki. Og hann samþykktur 11-0 og þá það síðasti liðurinn sem Brekadalur og þar verið að óska eftir stækkun byggingareits. Þeir sem samþykkt orðið laust þennan lið. Það óskar enginn eftir að taka til máls og þeir sem samþykkt geta 12. mál eru bennir að gefa merki. Hann samþykktur 11-0 og það að koma hér ábending að við þurfum jafnframt að samþykja lið númer 7 sem Brekadalur. Var ég... Þú ert í 7. Já. Fór ég... Þú 7. og 8. Já, ok. Það liðið númer 7, það Já, forseti biðst velvirðingar á þessu. Hann hefur gleymt þarna liðið númer 7, hefur sleppt í liðið númer 7, en þar það Brekadalur 65 og orðið laust þann lið. Það engin sem óskar eftir að taka til máls. Þeir sem samþykkt geta lið númer 7 eru bennir að gefa merki. Hann samþyktur 11-0 og þá fundargerðin til umræðu. Að öðru leyti þeir sem vilja taka til máls fundargerðina eru bennir að gefa merki. Baldur Guðmundsson, gerðu svo vel. Fulltrúar gestir, það bara örstutt, það mikla framkvæmdir og við erum að taka hérna nokkur hverfi í deiliskipulag og senda áfram til Skipulagsstofnunar og það var aðeins minnst á umferðina fyrr á fundunum, varðandi Njarðarbrautina. Það sérstaklega varðandi Hlíðarhverfið.
þá hafa menn verið að viðra svona áhyggjur af umferðarþunganum sem að muni myndast þannig þegar að þetta orðið fullmannað, þetta hverfi. Og það náttúrulega búið að vinna hérna ákveðna greinagerð af verkfræðistofunni, FPV, þar sem að telja sko að þetta muni alveg gatnakerfi muni þola álagið en það þurfi að gera ákveðnar breytingar á því. Þannig að þetta bara til áminningar það. Þetta að bárust engar athugasemdir en það kannski ekki á almenna bæjarbúa bara að fara leggjast í svona útreikninga og yfirlegu þegar að taka afstöðu til heils hverfi sko. En þessar athugasemdir hafa verið viðraðar og þó að þetta sé eitthvað tími í þetta þá bara vildi ég minna á þetta. Takk. Kannski bara til að nefna það að þessum athugasemdum áhyggjum hefur verið komið að framfæri við okkur og ég leitaði eftir því við bæjarstjóra að það yrði haldinn kynningarfundur umferðaröryggismál í kringum þetta nýja hverfi. Og við hefðum væntanlega haft slíkan fund í dag ef að COVID hefði ekki komið til aftur. En við munum halda slíkan kynningarfund fyrir bæjarfulltrúa við fyrsta tækifæri og sem ég vænti þess að geti ég bara orðið mjög fljótlega. Það er eðlilegt og rétt að við förum aðeins í gegnum það. Orðið laust að öðru leyti. Gerðu svo vel, herra bæjarstjóri. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðeins vegna umræðu hér áðan Stapaskóla og eftirlit með nýframkvæmdum, þá er rétt að minna á það að sviðsstjóri umhverfissviðs, hann óskaði eftir því á fyrri hluta þessa árs 2020 að fá að ráða sérstakan starfsmann í stöðu eftirlitsmanns nýframkvæmda og það var samþykkt og búið að ráða hann og það var gert bara fyrri hluta ársins. En það var ekki gert fyrir en að sviðsstjórinn óskaði eftir því og taldi að nú væri komin tími til þess að fjölga á sviðinu. Hefði hann óskaði eftir því fyrr þá er ég vissum að bæjarfulltrúar hefðu samþykkt það, en það gerðist ekki fyrir bara á fyrri hluta þess árs. Takk fyrir þetta bæjarstjóri, orðið laust. Það er ekki fleiri sem að óska eftir að taka til máls undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs. Þeir sem samþykkt geta fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs eru beðnir að gefa merki. Hún er samþykkt 11.0. Þá er komið að fundargerð menningar- og atvinnuráðs frá 12. ágúst. Orðið laust. Baldur Guðmundsson, gjörðu svo vel. Það er virðulegi forseti og góðir bæjarfulltrúar og gestir. Það er eins og alltaf það er mikið að gera í menningarmálunum þrátt fyrir ástandið sem við erum að fara í gegnum. Því miður þá erum við að slaufa ljósanótt og sem sagt ráðið er að leggja það til þó að það er alltaf formleg ákvörðun leikur hjá okkur og það er náttúrulega, ég bakka þá ákvörðun upp en síðan kemur líka að ráðið mælist til þess að tekið verið tillit til þessi fjárhagsáætlun næsta árs og fjármagnið sem ætlað var ljósanótt 2020 verið bætt við fyrir það fjármagn ljósanættu 2021. Ég svona ég tek kannski ekki alveg heilshugar undir þetta vegna þess að við vitum ekki hvað býður okkar. Þannig að mér finnst kannski full bratt að segja bara að það verður tvöfalt meira partí á næsta ári. Það má alveg, við erum með fullt af verkefnum fram að þeim tíma sem við getum sett hluta af þeim pening sem að fellur til hérna. Sem bara snertur okkur núna. Geta þegar að fer að losna að við getum þá gert okkur aðeins glaðan dag. Þannig að ég vil allavega koma því að framfæri. Ég get ekki alveg tekið undir það að bara tvöfalda partíð á næsta ári. Enda sjáum við það bara í næsta lið. Það voru að tala atvinnuleysistölur.
að við erum að fara inn í svona algjör á þoku. Við vitum ekkert hvernig við klárum okkur af í vetur. Ég ætla ekki að vera með neina dómsdagsspár vegna þess að það þýðir ekkert. Við verðum að taka bara hverja viku fyrir sig nánast í þessu máli. Við vitum ekki einu sinni hvort að við megum standa nálægt hvort öðru og spurning hvort að við erum að hætta að tala um 2 metra og tala um faðm, en það er svo annað mál. Það er nógu mikið misskilningur í gangi hvernig við eigum að hegða okkur, og núna er ég fann að snerta borðið sem ég ætla ekki að gera. En þetta er alltaf megin efnið þess að ég kom hérna upp er þetta, það er nóg að gera, hættum við ljósanótt, en við kannski setjum ekki bara sjálfgefið að það veri tvöfaldað á næsta ári. Friðjón Einarsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðeins að fara í fundargerð menningar- og atvinnuráðs. Eins og kemur fram í þessari fundargerð þá tekur menningar- og atvinnuráð undir sjónarmið stýrihóps ljósanætur að ekki sé gællegt að halda ljósanótt 2. til 7. september og lagt til að henni fari ekki fram í ár. En leið er lýst yfir ánægði með góð viðbrögð íbúa. En á 4. umsóknar barst í sérstaklega ljósanætu sjóð sem settu var á laggirnar til að gera íbúum kleift að standa að smærri viðbrögð við bæinn. Ráðulegur einnig áherslu á að slíkur sjóður verði einnig opinn fyrir umsóknar næsta ári svo íbúa geti með virkari hætti tekið þátt í að skapa hátíðina. Og eins og bæjarfulltrúi Baldur nefndi að þá er mælst þess að tekið verið tillit til þess að fjárhagsáætlun næsta ára að veri bætti fyrir fjármagn 2021 en auðvitað er bara þetta ósk og tilmæli sem þannig koma fram. Atvinnuleysistölunar hjá okkur í júnímánuði, þá koma nýja tölur vera kynntar í bæjarráði á 50. Eins og við sjáum þá er atvinnuleysið ansi alvarlegt hjá okkur og 2300 manns, tæplega 2400 manns atvinnulausir á Suðurnesjum og þar af tæplega 1900 manns í Reykjanesbæ. En við stefnum að því að fara í sérstakt átak með Vinnumálastofnun og er það samstarf að hefjast og mun vera kynnt einhver á næstu vikum hvernig því verður viðhaldið áfram. Ég verð að hrósa starfsfólki Súlunar í öllum þeim amstri sem var hjá þeim í sumar þegar það staðið sér til fyrirmyndar í að skapa vinnu og í sumar var ráðið gríðarlega fjöldi manna og við munum segja betur frá því á næsta fundi hvernig það gekk nú allt eftir. En eitt af því sem vakti mikla athygli í sumar var einn hópurinn sem var verkefni unni sem var kallað Hughrif í bæ. Það hafa allir íbúar orðið varir við það. Það búið að mála húsveggi og götur og veggi og borð og þetta vakið mikla athygli og verið virkilega til fyrirmyndar. Eitt það er hérna á dagskrá sem ég vil aðeins ræða en það er slökkvimynjasafnið sem hefur verið vistað af slökkviliðsmönnum Brúarna Suðurnesja en þar innandyra eru fjölmargir bílar hérna og þaðan og á ábyrgð safnsins. Safnið ber ábyrgð á bílunum en þeir eru í vörslu þar en safnið hefur bara verið opið eftir hentuleika og óskum. En fyrir nokkrum mánuðum síðan kom fram skýrsla frá safnstjóra þess efnis að við myndum taka yfir þetta slökkvimynjasafn og laga það og bæta og hafa það opið öllum sem vilja eins og önnur söfni í bæjarfélaginu. Vel var tekið í það hjá ráðinu og óskað var eftir nánari verklýsingu á þessu verkefni og voru það tekna fyrir á síðasta fundi og sú skýrsla var mjög greinargóð og miklar upplýsingar og vel unnin og þar kemur fram að ekki er ætlast til þess að Reykjanesbær leggi til fé í þetta sérstaka verkefni, heldur er þetta fyrst og fremst unnið af styrkjum og innkomu. En þetta er farið varlega af stað og hugmyndin svo að vinna áfram að fyrirhuguðu safni með varnarliðið sem hefur lengi verið undirbúningi og Ísafi hefur sérstaklega óskað eftir að vera
spila með þar, en fyrsta atrið er kannski að taka yfir þetta slökkviliðsár. Nú til að gera langa svo stutta þá þakkaði menningaráð fyrir þessa greiningóðu skýrslu sem ég vona þið að hafi lesið sem hér eru og tók heilsugar undir þær hugmyndir sem þar komu fram og leið þá var samþykkt að safnið veri yfirtekið og í framhaldi veri kortlögð sýning varnarliðið til framtíðar. Allt verður þetta þó gert eftir þeim plönum sem liggja fyrir og með við fjármagn og ráðið samhljóða leggur því til við bæjarstjórn að rammahúsi verði tekið af söluskrá og næstu árin verði byggðasafnið áfram í því húsi. Annað mál sem hefur verið aðeins umdeilt í sveitarfélaginu er bátafloti Gríms Karlssonar en tekin hefur verið ákvörðun af safnstjóra Eiríki Jönusinni að flytja safnið upp á miðloftið í Bryggjuhúsinu og ástæðan er tvíþætt. 1. Núverandi sýning var komin til ára sinna, búin að vera þarna í 20 ár og þá hefur komið í ljós að undirstöður undir glerskápunum eru víða ryðgaðir og gætu skapa hættu. En verkefnið verði leið hluti af hugmyndavinnu sem stendur yfir varðandi endurskipulagningu safnahúsa. Það er ekki verið að loka sýningunni, það er verið að breytinni, verið að færi báta til sýnis og hún verið meira hreyfanlegri en áður og það er jafnframt komið til greina að hluti af sýningunni verið lánuð. Þá voru 300 störf fyrir námsmenn auglýst í sumar. Öllum 17 ára og yngri var boðin vinna í Vinnuskóla Reykjanesbæjar og gekk það allt framar vonum. Öllum sem sótt starf var boðið sumarstarf á vegum bæjarins. Eins og fyrir sagt þá verður skýrsla kynnt. Loka skýrsla átakið verður kynnt síðar. Þetta er náttúrulega alveg til fyrirmyndar á þessum erfiðu tímum að allir sem óskoðu eftir vinnu fengu vinnu. Síðan ætla ég að hvetja ykkur öll að fara og skoða vegginn í Grófinni. Takk veggur. En þessi veggur er hluta af verkefnum sem hefur verið kallað til fyrirmyndar sem er hvatningarátak til ykkar frú Vigdísi Finnbogadóttur og íslensku þjóðinni með það að markmið að staldra við, huga því sem vel er gert og þakka þeim sem við telum vera fyrirmyndir á einn eða annan hátt. Hvet ykkur til að fara þetta niður til og brosa og láta taka mynd af okkur. Mikið upplýsingum bókasafnið hafa komið fram á undanförnu og það er alveg til fyrirmyndar hversu vel gengur hvort það er rétt orð að uppfæra bókasafnið, fara í nútímalega horf og á fundunum var tekin fyrir meðal annars mjög góða þjónustukönnun, áhugaverða könnun nýtingu á safninu sem er mjög áhugavert og hvet ég ykkur til að skoða það. Takk. Margrét Sander, gerðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, góðir gestir. Í fundargerð menningar- og atvinnuráðs frá 12. ágúst síðastliðnum er einmitt rætt atvinnuleysi og þetta var góð yfirferð hjá formanni bæjarráðs heilt yfir. Atvinnuleysið, eins og hann sagði, var í júní 14,8% á Suðurnesjum. En á vef Vinnumálastofnunar er kominar nýjustu tölur og það er ekki jákvæðar tölur. Það er sem sagt júlímánuði var 16,5% atvinnuleysi á Suðurnesjum og það sem er algjörlega eða mér brá að sjá var að atvinnuleysi kvenna það er 19% hjá konum. 19%. Það er dálítið sérstakt að bæði fyrr í dag og við höfum verið að skoða vef Vinnumálastofnunar og fundur atvinnu- og menningarnefndar var 12. ágúst að persónulega finnst mér atvinnuleysistölur koma seint
og ég hef ekki enn séð atvinnuleysistryggingastölu fyrir Reykjanesbæ fyrir júlímánuð og þráttur að vera komin í 17. eða 18. ágúst og finnst mér þetta skipta máli því að það er verið að taka ákvörðunar hverju einasta degi hjá ríki og sveitarfélögum vegna ástand sveitarfélagana. Þannig að þessar tölur þurfa að liggja miklu fyrir en þetta segir okkur það og eins og við höfum rætt í bæjarráði og þurfum að ræða hér líka að við þurfum að gera allt til þess að efla atvinnu. Það þarf að vera í algjörum forgrunni og ef að þá að fara í einhverja framkvæmdir eða einhver fjárfrek verkefni þá þarf alltaf að hugsa og horfa til að þetta sé atvinnuskapandi. Og að lokum vil ég nefna að það er verðt að þakka fyrir eins og rætt var áðan að ungmennavinnan sem var hér í sumar var gríðarlegur styrkur sem kom frá ríkinu og ekki oft sem að Reykjanesbær sækir ákveðið og fær allt sem maður biður og fyrir það ber að þakka og vonum við að það haldi áfram. Takk. Jóhann Friðrik, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta eru sláandi tölur. Þetta sé alveg vert að koma hérna upp og minnast á það sem kemur fram í fundargerðinni, það sem verið að leggja til einhvers konar samstarf við Vinnumálastofnun til þess að halda fólki í virkni á þessum tímum sem við erum að upplifa. Ég held að það frumkvæði sé mjög gott að hálfu sveitarfélagsins. Ég tek undir með bæjarfulltrúum sem að minnst á það að auðvitað skiptir mjög miklu máli að fólk hafi atvinnu. Þetta er það undirstaða velferðar. Ég held að við getum horft til þessa verkefnis sem að tókst frábærlega varðandi ungmennin okkar í sumar. Og ég held að það sé mjög brýnt að við horfum til þess hversu mikill ábati er af því fyrir fólk sem að missi vinnuna að geta verið í virkni. Og ég vonast til þess að við munum horfa núna næstu vikum til samstarfs við Vinnumálastofnun á þeim grunni. Ríkið er nú þegar að greiða atvinnuleysisbætur. Það er hæft og öflugt fólk sem er að missa vinnuna út af þessum COVID-faraldri. Ég er þess fullviss að eitthvað af því fólki er að upplifa það í fyrsta skipti að missa vinnuna. Það er mikið sjokk ef svo má til orða taka að missa vinnuna. Það hefur gríðarlega mikil sálræn áhrif á fólk. Eitt af því erfiðasta sem maður gerir sem stjórnandi er að þurfa að láta fólk fara. Nú liggur fyrir að tölurnar eru sláandi og það er til mikils að vinna að þessi peningur skattgreiðenda sem fer í það að greiða atvinnuleysisbætur nýtist sem best þessu fólki og samfélaginu í heild. Og ég hef aldrei skilið þetta fyrirkomulag alveg alla leið þegar kemur að atvinnuleysisbótum að það þurfi að fara í einhverja sérstaka lagasetningu til þess að þeir sem að hafa áhuga á því að nýta þetta öfluga vinnuafl geti gert samning við Vinnumálastofnun. Þetta var gert á sínu tíma í hruninu en reyndar kom ansi seint, það hefði mátt koma mun fyrr í hruninu. En þetta var gert í hruninu og gekk vel og ég þekki til fólk sem að fór inn í þetta úrræði, þar sem að atvinnuleysisbæturnar runnu til þeirra sem voru að skapa atvinnu og var þetta mjög til góðs. Við erum auðvitað að horfa fram á það og veðja á það að þessi veiru faraldur gangi yfir vonandi sem allra fyrst. Þá annarkvort með bóluefni sem að ég held að yfir 50 fyrirtæki víðsvegar heiminn er að þróa. Eða hann degi út eins og hefur nú komið fyrir þegar alvarlegir faraldrar hafa komið upp. Ég held að sé alveg ljóst að haustið verður okkur erfitt og veturinn ekki síður.
og ef við getum skapað störf í samstarfi við Vinnumálastofnun og ríkið til þess að þreyja þorrann þangað til að það birtir til að nýju, ég held að sé til mikils að vinna þar. Og við höfum góða reynslu af því sem að gert var í sumar, það var frábær vinna. Við erum með hæft og öflugt fólk hjá Reykjanesbæ og getum eflaust bætt í, fengið fólk að ef við þurfum á því að halda til þess að setja verkefni í gang og við eigum að horfa til þess. Minnst að kosti fá algjörlega úr því skorið hvort við eigum möguleika þessu og setja saman einhvers konar teymi með Vinnumálastofnun eða þeim aðilum sem að þurfa að koma á borðinu til þess að fólk geti komið sem fyrst í virkni. Hver einasti mánuður sem að líður hjá öflugu fólki sem vinnuhæft, þar sem að það aðgerðalaust, dregur verulega úr þrótti þess til atvinnuþátttöku. Og við höfum í gegnum tíðina hort mikið til langtíma atvinnuleysis. Við höfum verið að fókusa svolítið á það að þeir sem lenda í því að daga uppi ef svo má segja og komast ekki í störf fyrstu mánuðina, þar hefur svolítið fókusin legið hjá okkur. Ég held að sé ekki síður mikilvægt í þessu tilliti að horfa til fólk sem að klára sinn uppsagnarfrest og hefur getu og vilja og þrek til þess að komast strax í önnur verkefni. Og þetta annar hópur held ég að einhverju leyti heldur en við höfum verið að glíma við varðandi atvinnuleysi undanfarin ár vegna þess að þetta býtur mjög mörg fyrirtæki og stofnanir í samfélaginu og þarna mikill og stór mannauður sem að vert að virkja og ég bara hvet okkur til dáða til þess að reyna að tryggja það að við getum haldið sem flestum og skapa sem flest störf til þess að þetta fólk nýtir samfélaginu og geti byggt sig upp og sé þá áfram klárt á vinnumarkaði þegar það birtir upp að nýju. Bæjarstjóri, gerðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þegar við vorum hér fyrr á þessu ári, ég man ekki nákvæmlega hvenær það var, en við vorum að ræða aðgerðir og fjárveitingar til atvinnuskapandi verkefna og fengum hér starfsfólk Súlunar, verkefnastjóra atvinnu og viðskiptaþróunar og fleiri. Eitt af því sem þá var rætt og var samþykkt og við rættum hér var að við myndum reyna að skapa og búa til störf í þeim tilgangi að gera samninga við Vinnumálastofnun það að fá fólk af atvinnuleysisskrá til starfa hjá sveitarfélaginu og við fórum í þá vinnu og þetta voru að mig minnir 50 störf sem að stjórnsýslan taldi sig geta búið til og verið með raunhæf verkefni sem að þarft var að vinna en myndi þá gera þannig að við fengjum atvinnuleysisbæturnar upp í á móti launagreiðslum sveitarfélagsins. Það sem hins vegar var og stóð aðeins í okkur var að það var þessi krafa 12 eða 13 mánuði að þú yrðir að hafa verið atvinnu á skrá í 12 eða 13 mánuði, man ekki hvort var, til þess að sveitarfélagi fengi fullar atvinnuleysisbætur með og svo helmingast þetta. Þess að ef þú hefur atvinnuleysis í 6 mánuði þá færðu helminginn og svo framvegis, koll á kolli. Og á þessum tíma, síðastliðið vor, þá ræddum við ráðuneytið og Vinnumálastofnun og fengum þær upplýsingar að þetta yrði skoðað og við svona fengum þau svör að við töldum ástæðu til að vera bjartsýn á að þessi tímamörk yrðu aðlöguð ástandinu og stytt. Þannig að sveitarfélag gæti fengið fullar atvinnuleysisbætur með fólki þó að það hefði verið atvinnulaust eða á skrá í skemmri tíma en 1 ár. Þetta hefur ekki gengið eftir ennþá, því miður, og nú eru 4 mánuðir eftir af árinu og þessi fjárveiting sem að búið var að taka til hjá Reykjanesbæ, hún endist bara út þetta ár til áramóta. Svo ég talaði við forstöðumann Vinnumálastofnunar hér á svæðinu í dag, hana Hildi Jakobínu Gísladóttur,
og hún svaraði því til að það er ekki búið að samþykkja þetta ennþá en það verður gert í lok ágúst. Þannig að við eigum von á því að í lok ágúst að fá upplýsingar það að við getum ráðið fólk sem hefur verið skemur en 12 mánuði á atvinnuskrá gegn fullum atvinnuleysisbótum í framlag með þeim, og þá opnast okkur ýmsir möguleikar og 50 manns eða 50 störf eða 50 verkefni finnst einhverju mikið en í stóra samhenginu ef hér 1900 manns atvinnulausir núna, náttúrulega vegur það ansi létt, en það þá allavega tilraun sveitarfélagsins til þess að koma til móts, og við munum náttúrulega hvetja líka bara önnur fyrirtæki og atvinnulífi í heild að fara þessa leið, því að þetta ekki bara opið fyrir sveitarfélag, þetta fyrir alla í raun að gera svona samninga. Guðni Birna Guðmundsdóttir gerir svo vel. Virðulegi forseti, kæru bæjarfulltrúar og gestir. Takk fyrir að koma inn á þennan punkt, Margrét Sandes, áðan með atvinnuleysistölunar og konurnar, og við höfum einmitt séð þetta, og það sem vakti svolítið athygli mína að þið farið inn á vef Vinnumálastofnunar sem mjög fínt, þá sjáið þið Excel-skjal mörg ára aftur í tíman. Þannig ég kannaði aðeins með hvernig þetta var í hruninu okkar, atvinnuleysistölur, og fór í apríl árið 2009. Þá voru 1280 atvinnulausir í Reykjanesbæ, þar af 557 konur. Og þið munið nú hvernig þetta var í hruninu, hvernig okkur leið og hvað þetta var hræðilegt og allt það. Apríl 2020, sami mánuður, 4224 atvinnulausir, þar af 1806 konur í Reykjanesbæ, eingöngu. Þá er ég ekki að tala um Suðurnesin í heild sinni, ég er að tala um Reykjanesbæ. Og ég hef rætt það áður að við þurfum að vera atvinnuskapandi, og þetta er mjög góður pistill hjá bæjarstjóra hvernig við ætlum að ráða í störf, og höfum verið mjög aggressív í því, ráðin okkar, sviðsstjórnar okkar og fólkið okkar. Við þurfum líka að hafa í huga að við erum að fara í fullt af framkvæmdum sem eru byggingarstörf og annað slíkt, en við erum líka með 1806 atvinnulausa konur sem við þurfum að horfa til sérstaklega. Þannig að við þurfum að fylgjast vel með þessu og halda vel á spöðunum. Ég kvíði haustinu en ég vona það besta, og við verðum bara að vera samtaka í þessu risastóra verkefni sem er framöndan. Margrét Þórarinsdóttir gerir svo vel. Virðulegi forseti og aðri viðstaddir, ég tek bara heilshugar undir þessa umræðu sem hefur átt sér stað hvað varðar atvinnuleysi á Suðurnesjum og í Reykjanesbæ, en það eru þær bara mjög alvarlegar og við stöndum frammi fyrir virkilega alvarlegum hlutum. Og þegar svo er komið að 3/4 hver einstaklingur íbúi sveitarfélaginu á atvinnu, þá ber náttúrulega stjórnvöldum og bæjarstjórn, eins og við höfum allir verið að leita leiða til að draga úr þessari fordæmalausu atvinnuleysi. Ég virkilega fagna þessu vinnuátaki með Vinnumálastofnun, og mér fannst frábæri punktur hjá Margréti Sandes þetta með konurnar, og við þurfum að huga því, og einnig þar sem að Jóhann Friðrik kom inn á, hvað var þar andlegu hliðina, hún er mjög mikilvæg, og það er það versta sem að gerist í þínu lífi, það er þegar fótunum er kippt undan þér og þú ert án atvinnu. Og ég ætla að vona að ríkisstjórnin samþykki það að fólk sem eru skemur innan 12 mánaða á atvinnuleysisbótum geti komist á atvinnuleysisbætur, þá mun held ég og tel það að þetta muni líta allt öðruvísi út. En við höldum ótrúð áfram, stöndum keik saman og berjumst fyrir þessu. Ágætu bæjarfulltrúar, þetta er auðvitað þörf umræða í ljósi þeirra stöðu sem að hér er uppi. Margt gleðilegt að gerast á þessu svæði, en auðvitað vofir yfir okkur þessi atvinnuleysis gríma að við séum hér að
fara að upplifa hugsanlega hluti sem að eru verri heldur en þeir sem við upplifum í hruninu, sem að voru auðvitað bara skelfilegir þegar stór hópur fólks misti vinnuna og þurfti að búa við það lengri tíma. Það sem að ég myndi telja eðlilegt að gert yrði núna af hálfu ríkisvalds væri það að lengja það tímabil sem að fólk getur verið á tekjutengdum atvinnuleysisbótum og jafnframt að hækka atvinnuleysisbótarnar. Það í hruninu voru gerðar breytingar á atvinnuleysistryggingasjóði eða því sem að út úr honum fór, en svo í góðærinu sem hefur verið síðan þá var menn dregið úr þessum rétti, kannski bara vegna þess að það var ekki nauðsynlegt að hafa slíka hluti eða hafa þessa tölur svona háar. Þráttur auðvitað komið alltaf illa við þá sem að eru langtíma atvinnulausir að framlagið, tölurnar í atvinnuleysisbótunum séu lágar. En það er komið að því, finnst mér, að endurskoða þetta. Það eru einhver stéttarfélög farin að benda á þetta og ég heyrði það bara í fréttum síðast í dag. Félag háskólamanna er verið að nefna þetta, mikið af háskólamenntuðu fólki sem er atvinnulaust og formaði þeirra lýsti þessari skoðun sinni og ég held að það sé eitthvað sem að ríkisvaldið þurfa að skoða. Það er viðbúið að á atvinnuleysisskránni verði talsverður hópur fólks og hann þarf einhvern veginn að geta lifa af því sem hann færi á milli handana. Þannig að ég held að þetta geti verið hjálpa til. En auðvitað allt sem að við eyðum í dag eyðum við ekki á morgun og við erum auðvitað að sjá og fjármálaráðherra bendir á. Við söfnum skuldum á hverjum einasta degi, milljarði á dag held ég að hann hefur verið að tala um. Þannig að frá því að COVID skall á. Þannig að þetta eru rosalega tölur sem að ríkissjóður er að taka á sig og munu auðvitað þurfa að gera upp á næstu árum. Og alveg eins og verður það með sveitarfélagið að það að fara úr hagnaði yfir í neikvæða stöðu þýðir það að við erum einhvern veginn að redda því á næstu árum. En þetta er bara viðfangsefnið og okkur ber skylda til þess að takast á við það. Það er margt skemmtilegt þarna. Eins og því sem þetta er búið að vera frábæri hlutir að gerast hjá ungmennunum okkar og sérstaklega ánægilegt að verða vitni af starfi þessa listahóp sem að hér skreitt allt og söng og spilaði og veitti ýmsum mikla ánægju núna í sumar. Frábært framtak. Ég vil varðandi þessa hluti nefna það að varðandi fyrsta lið það sem að ráðið er að hvetja til þess að fjármagnir verði bætt við fyrirhuga fjármagn ljósanætur 2021. Bara nefna það er ekkert búið að ákveða hvert fjármagnir verður 2021. Ég held að áætlunin hafi hljóðað upp á 10 milljónir núna. Við vitum ekki hvað við gerum næst. Það er algjörlega óljóst. Og ég lít þannig á að þrátt fyrir að ég get samt við þennan lið en þó bara þannig að ég geri bara ráð fyrir að þetta fari til umræðu í fjárhagsáætlunargerðinni þegar að því kemur. Er það ekki rétt hjá mér? Við hljótum að horfa til þess að þannig að þetta fari bara inn í fjárhagsáætlunina, að við höfum þessa ósk og tilmæli frá ráðinu og síðan verðum við bara að meta það hvort að við getum orðið við því eða ekki. Og eins og bæjarfulltrúi Baldur nefndi hér áðan eru fjölmörg verkefni sem að bíða okkar og líka bara á menningar- og listasviði og hér voru nefndir hópar sem voru tilbúin til þess að gera eitt og annað á ljósanóttinni. Þeir gætu hugsanlega létt okkur lífið í skammtíðinu með uppákomum og þá gæti verið vert að styðja það með þeim fjármunum sem ætlaðir voru til þess að styðja það á ljósanóttinni. Þannig að vonandi verður eitthvað af þessum verkefnum að veruleika núna á haust og vetrarmánuðum. Annað sem ég langar að nefna þarna er varðandi hugmyndirnar slökkvisafnið. Það sem að ráði hvetur
til þess að slökkvisafnið verði tekið af söluskrá. Og þetta auðvitað bara ákvörðun ráðsins að þetta skoðun ráðsins og ég sitt í bæjarstjórn fyrir framboð sem á ekki fulltrúa í ráðinu. Þannig að ég hef ekki tekið þátt í þessari ákvörðun. En ég tel eðlilegt að bæjarráð hafi með þessa ákvörðun að gera, með einhverjum hætti, að við erum búin að vera með þetta á söluskrá í mörg ár og töldum eðlilegt að selja húsið, að það væri mikið viðhald sem að byggja þessa hús og við myndum kannski vilja færa söfnin svona svolítið nálægt hverju öðru, kannski niður á dúsreitinni eða eitthvað staðar þar í kring og ég myndi bara vilja leggja til að við myndum vísa þessu máli bara til bæjarráðs, til frekari meðferðar. Það verði þá til að forseta að þetta fari bara þangað, að bæjarráð skoði þetta mál í framhaldinu, hvort að við tökum þetta söluskrá eða ekki. Orðalaust. Það er ekki fleiri sem að óska eftir að taka til máls. Þá vil ég fyrst bera upp tillögu forseta að við vísum þessu til bæjarráðs til skoðunar. Þeir sem samþykkt geta það. Það er samþykkt 11.0. Þeir sem geta þá samþykkt fundagerðina eru bönum að geðmerki. Hún er samþykkt 11.0. Og það... Já. Já. Þá er komið að fundagerð velferðarráðs frá 12. ágúst og orðið er laust um fundagerðina. Guðni Birna Guðmundsdóttir Geirsvæl. Kæri forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Ég ætla aðeins að fara yfir með ykkur fundagerð velferðarráðs sem við gerum 12. ágúst. Nú í lið 1 fengum við Hilmu Hólm, verkefnisstjóri fjölmenningarmála, til að fara aðeins yfir með okkur samning við félagsmálaráðuneytið sem er mjög áhugavert og tókum við mjög vel í það, en þetta snýst að aðstoða hópinn sem hefur fengið hæli á Íslandi að aðstoða út í samfélagið og þetta er eitthvað verkefni sem við höfum sinnt hingað til og ekki fengið greitt fyrir, þannig að við fengjum þarna fjármagn og myndum nýta það í fjölgun stöðugilda sérfræðinga eins og félagsráðgjafa og fleiri. Þannig að við tókum mjög vel í þennan samning sem er bara mjög fín. Nú við fengum beiðni rekstrarstyrk frá Fjölskylduhjálp Íslands en vegna gagna sem að lá ekki fyrir þá frestuðum við eða synjuðum því erindi. Við fengum líka erindi frá prestum á Suðurnesjum sem var mjög gott og gaggilt og við viljum bara taka samtali við prestana og aðeins horfa í stöðuna saman í haust, þannig að sviðsstjóri heldur áfram að kanna það samstarf hjá okkur. Nú, hvað var það 5. lið, málefni Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja, þá fórum við aðeins yfir stöðuna bara í kjölfar fréttaflutnings stofnunum okkar, þar sem að lýstir yfir áhyggjum að aðgangi íbúa að læknum og einnig hversu margir hafa skráð sig á aðrar heilsugæslur, sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að við höfum ágjörð af þessu, hvort það sé eitthvað nýtt að gerast. Við höfum alltaf rætt Heilbrigðisstofnun Suðurnesja mjög lengi, en þetta er með þessa tölu 4.000 manns, þetta er nú ansi margir sem eru farnir að keyra á milli og það eru víst sumar heilsugæslur í bænum sem eru með 700 Suðurnesjamenn á sínum snærum. Þannig að það er eitthvað að gerast þarna, virðist vera að þetta er að aukast. Þannig að við viljum bara fá svör frá framkvæmdastjórn HSS, hvað sé að gerast, getum við eitthvað aðstoðað eða tekið samtali. Þannig að við munum senda spurningar til framkvæmdastjórnar, sviðsstjóri velferðarráðs mun sjá til þess og svo vonandi tökum við bara góðan fund í kjölfarið. Og við allavega ætlum að taka spjalli fyrst og þá er náttúrulega réttast að við tækjum velferðarráð, jafnvel lýðheilsuráð, við veit að öldungaráð er líka mikið að berjast fyrir bættri þjónustu og að sjálfsögðu bæjarráð einni. Þannig að væri mjög gaman að taka bara
fjölmennan fund og fara yfir stöðuna eins og hún er í dag. Því að þetta er búið að vera lengi í umfjöllun, er eitthvað nýtt að gerast eða ekki, er eitthvað sem við getum gert eða ekki, getum við pressað á eitthvað, getum við aðstofað, við þurfum bara að taka þessa umræðu saman. Þannig að þetta er allavega í vinnslu eins og er. Anna Sigríður, gerðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, ég kemur undir máli 5 málefni Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Eins og Guðný Birna var að lýsa hér áðan, að þá er þetta búið að vera lengi í umræðunni. Þjónustan á HSS og íbúar hafa verið að lýsa yfir neikvæðri reynslu sinni sem fælst með hana síðan löng bið eftir síma á læknatímum og verið staðan að vera svo að íbúum sé bent á læknavaktina utan dagvinnutíma. En auðvitað er alltaf einhverju aðrir íbúar sem fá góða þjónustu og snögga þjónustu líka. Ég hef fengið mjög góða þjónustu á HSS, en ég hef líka einnig leitað lækna á höfuðborgarsvæðinu ef að ég hef ekki getað beðið eftir þjónustunni hér. En það er óvenjulegt að svona stór fjöldi í Reykjanesbæ sé farin að leita sér eftir þjónustu á höfuðborgarsvæðinu og eins og Guðný Birna sagði áðan þá eru fleiri ráð heldur en velferðarráð sem lýsa þessum áhyggjum sínum eins og til dæmis lýðheilsuráð og ég fagna því að sviðsstjóri velferðarsviðs allra óska eftir svörum og gögnum frá framkvæmdastjóra HSS og hlakka til að heyra meira frá honum því að ein stór ástæða þess að íbúar eru óánægðir líka er að við höfum aldrei haft heimilislækna. Það er eitt af því sem er svona grunnatriði til að halda okkur í heilsu og að hafa góðan aðgang að læknum og Reykjanesbær er heilsueflandi samfélag og til þess að við getum verið áfram heilsueflandi og reynda að efla okkar eigin heilsu þá þurfum við að hafa gott aðgengi að læknum bæði fyrir andlega og líkamlega kvilla. Takk. Margrét Sandís, gerðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, góðir gestir, örstutt. Í fundagerð velferðarráðs þá einmitt bókun málefni Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja og það hefur allt komið fram og góð skýrsla á fundagerðinni í heild sinni hjá Guðný Birnu og hárétt sem að Anna Sigríður að segja. En ég myndi vilja óska eftir því þegar að verið að setja svona í fundagerð, það stendur hér. Heyrst hefur að rúmlega 4.000 íbúar á Suðurnesju leiti sér læknisþjónustu á höfuðborgarsvæðinu. Mér finnst þetta veikt orðalag og mér finnst þetta ekki eiga heima í fundagerð. Annarkvort eru 4.000 manns eða rúmlega 4.000 og ég veit eða hugsanlega kemur þetta frá formanni heimilislæknafélagsins sem sagði þetta á RÚV og það þá hægt að vitna í það. Þarna verðum við bara að vera með upplýsingarnar á hreinu og ég held að sé einmitt mjög jákvætt þetta féfylgi sjúklingi sem að hefur einmitt verið hvati hjá heilbrigðisstofnunum að sinna sínum sjúklingum vel og við náttúrulega fáum bara lítið fjármagn hvort sem að féfylgi sjúklingi eða ekki en ef að við förum að fá svipa fjármagn eins og annar staðar og féfylgi sjúklingi þá þurfum við aldrei að spýta í lófana ef að það er rétt. Eins og heyrst hefur að rúmlega 4.000 íbúar á Suðurnesjum sé að sækja annað. Þannig að vonandi þá ber okkur gæfa til loksins eftir 20 ára baráttu að snúa þessari ömurlegu þróun við. Takk. Baldur Guðmundsson, gerðu svo vel. Forseti og góði bæjarfulltrúar, gestir. Það náttúrulega mæðir mikið á velferðarsviðinu, við vitum það, mörg verkefni, íþyngjandi. Ég með eina spurningu, varðandi fyrsta liðin, samræmt móttaka flóttafólks, það stendur að velferðarráð leggur til að gengi verið til samninga við félagsmálaráðuneytið í samræmi við fyrirliggjandi minnisblað. Ég les ekki alveg út úr því að þetta sé bara done deal, svo ég sletti aðeins. Þetta er eitthvað sem að, ef ég les minnisblaðið þá finnst mér þetta eins og þetta standi til boða og samtali svona eftir að klára það. Þannig að
er ég að miskilja eitthvað? Er bókunin rétt eða er minnisblæði rétt? Það er mín spurning, sko, hvort það sé alveg klárt. Þessi 2 liðir sem koma þar eftir, beinu rekstrarstyrk og aukin þörf á fjárstöðningi til framfærslu, við höfum eftir að finna fyrir þessu allverulega, svona þegar við förum inn í haustið, og það er það sem maður hefur heyrt, að þessi hjálparsamtök, þau bara ráði ekki lengur við verkefnið. Þannig að það getur verið að pressan verði dálítið hörð á okkur að bregðast við með öllum tiltækum ráðum. Þurfum að vera mjög vakandi fyrir þessu. Svo að ég er ekki með neina patentlausn á þessu núna, en það er full ástæða til að taka tillit til þessa og vinna áfram með þessar ábendingar sem koma hérna fram í þessari fundagerð. Og náttúrulega harmonera við 4. liðinn þar sem við erum að gera út í það, hvernig verkefni velferðarsviðsins, hvar þurfum við að bæta í, hvar erum við að standa okkur vel, hvar megum við laga stöðuna. Málefni 5, Heilbrigðisstofnun Suðurnesja, þetta er alltaf erfitt viðkvæmt mál. Þarna kemur inn á það að það séu margir að leita sér læknisþjónustu á höfuðborgarsvæðinu og þá spyr maður sig, er þetta orsök eða afleiðing eða hvað er að gerast? Þetta má ekki vera þannig að íbúarnir séu skammaðir fyrir það að, eins og nefnt hérna, fara brautina. Ef að því að ég vinn nú, ég fer brautina á hverjum degi, þá er auðveldara fyrir mig að sækja læknisþjónustu í bænum. Ef þetta er bara þessi almenna viðhaldsvinna fyrir utan bráðatilfelli, þá myndi ég náttúrulega leita til Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. En ef ég er bara í almennu viðhaldi, þá getur verið þægilegra fyrir mig að sækja heilbrigðisþjónustu í höfuðborgina. Þannig að það geta verið alls konar skýringar á því. Ein skýringin er svo að það hefur hér voru mikil íbúa fjölgun, ekki síst hefur fólk komið af höfuðborgarsvæðinu og eru þá nú þegar með heimilislækni. Og þeir eru ekkert að hugsa það, ég verð að flytja mig þannig að ég geti bjargað Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Ég ætla alls ekki að fara að dissa hvað þá starfsfólkið hjá Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Þetta er bara viðvarandi vandi sem við erum að glíma við og auðvitað þurfum við að halda uppi öflugu eftirliti með þessu. Þetta hefur ekki gengið eins og við viljum hafa þetta. En mér finnst þessi þáttur ekki kannski eitthvað sem við eigum að eldast við. Það að það fari 4.000 manns í bæinn ætti að þýða að það myndi vera rýmra myndi skapast meira svigrúm fyrir þá sem eftir eru. Þannig að ég er ekki að gera lítið úr þessu eða dissa einn eða neitt, þetta er bara hluti af miklu stærri vanda. Jóhann Friðrik, hér svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Það ætti kannski ekki að koma neinum á óvart þegar ég komi hér upp til þess að ræða málefni Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Fyrst vil ég nefna það að það liggja ekki fyrir neinar upplýsingar sem ég hef séð. Það sem að gerðir greining á því til að mynda hversu margir íbúar á Akranesi sækja heilbrigðisþjónustu eða heilsugæsluþjónustu til höfuðborgarsvæðisins. Af hverju nefni ég þetta? Það er vegna þess að það skiptir máli eins og bæjarfulltrúi Baldur Guðmundsson nefndi hér að hlutirnir séu settir í rétt samhengi. Ég minnir að í Suðurnesjaskýrslu sem að tekin var saman hérna í byrjun árs hafi komið fram að 2700 manns sæki heilbrigðisþjónustu, heilsugæsluþjónustu á
á höfuðborgarsvæðið sem eru búsettir á Suðurnesjunum öllum. Og það er alveg vissulega rétt að það er ekkert mjög langt að skjótast í Reykjavík. Mér erum reynda fundist að vera lengra fyrir þá sem að búa á höfuðborgarsvæðinu að koma hingað í heimsókn, heldur en fyrir okkur sem búum hér að leita og sækja okkur þjónustu á höfuðborgarsvæðið. Þess vegna held ég að við þurfum að taka ákveðna forust í þessu og það er ástæðan fyrir því að ég kom með þá tillögu inn í lýðheilsunefnd að ræða við þá sem að stýra þessari ágætu stofnun. Og það má eiginlega segja að þessi vegferð hefur verið okkur þungbær nú margra ára skeið. Sum okkar höfum bara svona persónulega tengingu við stofnunina en fyrst og fremst snýst þetta það að tryggja að okkar íbúar sem hér búa sitja í sama borð og íbúar annar staðar á landinu. Og ég finnst einhvern veginn staðan vera þannig að okkur verður lítið ágengt. Það fjármagn sem kom til Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja á aukafjárlögum til að mynda sem tengjast þessum faraldri fór í það að bæta aðgengi sjúkrabíla að stofnuninni. Persónulega verð ég að segja að ég hefði nú kannski forgangsraðað þeim peningum öðruvísi. Það hlýtur að hafa verið gert í samráði við þá sem að stýra stofnuninni. Ég veit líka að það er erfitt að vinna í umhverfi þar sem er mikil fjárþörf og fjárskortur viðvarandi. En það má alveg leiða líkum að því að ástæðan fyrir því að lýðheilsuvísar kom ekki vel út í okkar sveitarfélagi og Suðurnesjum sé meðal annars aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Þannig að það er ekki margt sem að hægt er að benda á í velferðarmálunum heilt yfir sem að eru mikilvægari heldur en það að hafa aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Hvort sem það er eins og bæjarfulltrúi Baldur nefnir svona einhverjar fyrirbyggjandi aðgerðir eða maður slettir aðeins svona usual maintenance eða eitthvað alvarlegra. Við erum að stórum hluta eiginlega bara með bráðaþjónustu eins og þetta blasir við mér í dag. Við erum ekki með neina fasta heimilislækna sem gerir það verkum að þegar maður leitar eins og ég hef þurft að gera inn á höfuðborgarsvæðið eftir þjónustu þá er ég bara skráður á Heilbrigðisstofnun Suðurnesja, ég er ekkert skráður á neitt lækni. Það er leiðandi í söguminni, sjúkrasöguminni, þar hefur ekkert einhver einn aðili verið að fylgja mér eftir eins og heilbrigðisfræðin raunverulega benda á að er best til þess að fyrirbyggja sjúkdóma, komið í veg fyrir það að fólk þurfa að leggjast inn á sjúkrahús með alvarlega kvilla. Þannig að ég auðvitað bara hvet okkur til dáða, og segi það aftur, ég hlakka til að heyra í þessu ágæta fólki sem stýrir stofnuninni. Ég veit að þeim er vandi á höndum og þetta verður löng vegferð. Starfsfólkið þarf auðvitað á okkar stuðningi að halda. En við þurfum líka að tryggja að það sem er verið að setja þarna fram og þau plön sem að ég gerir vænti þess að núverandi stjórnendur séu með, taki mið af þeim þörfum sem eru til staðar hérna á Suðurnesjum. Og langar mig þá að minnast á eitt verkefni sem hefur tekist afskaplega vel á Heilbrigðisstofnun Suðurnesja og það er sykursýkismóttaka sem var sett hér á fyrir einhverjum árum síðan og þar er einmitt að ræða fyrirbyggjandi aðgerðir fyrir sykursjúka sem að sækja þá þjónustu og það hefur hlotið mikið lof svo maður finni nú eitthvað af þessum fjölmörgu þáttum í starfi stofnunarinnar sem að hægt er að benda á og ástæða til þess að lyfta upp fyrir frumkvæði og mjög svona persónulega og góða þjónustu. Það er það sem að fólk segir sem að þarf að leita á náðir sykursýkismóttökunnar. Nú, til þess að setja þessa hluti í samhengi þá liggur alveg fyrir eins og ég nefndi hér áðan að við þurfum að hafa þessi viðmið á hreinu. Ég held að heilbrigðisyfirvöld skulda okkur það að það sé hægt að bera saman heilbrigðisupplýsingar hér á svæðinu við aðra landshluta. Þannig að við sjáum svart og hvítu hvort að það sé eðlilegt og það má vel vera. Ég hef bara ekki hugmynd um það. Það má vel vera að það sé sama prósenta á Vesturlandinu eða í kringum það svæði sem er að sækja
þessa grundvallar heilbrigðisþjónustu til höfuðborgarsvæðisins. Og þá kannski staðan aðeins betri hjá okkur heldur en við heldum. En við skulum varast það kannski að kveða upp einhvern stóradóm, en það liggur alveg fyrir að þegar það skortir heimilislækna ár eftir ár og verða áratug eftir áratug, þá kemur það til með að koma niður á þeim íbúðum sem eiga að nýta þá þjónustu og fá þá þjónustu. Og kostnaðurinn fyrir heilbrigðiskerfið og samfélagið, hann mun ekkert láta á sig standa. Það mun bara þýða það að fleiri íbúar á Suðurnesjum fá ekki þessa grunn heilbrigðisþjónustu sem að mun síðan orsaka það að þetta fólk verður síður heilsuhraust þegar efri ár er komið. Og þá kemur stóri kostnaður. 90% af öllum kostnaði í heilbrigðiskerfinu í vestrænum heimi verður til á síðasta lífári sjúklinga. 90%. Samt peningunum alltaf forgangsraðað á mjög undarlegan hátt. Í staðinn fyrir að setja peninga einmitt í þetta. Heimilislækna, aðgengi að heilbrigðisþjónustu, fólk geti komið inn á einhverja göngudeildir og þessi auðvelt að sækja þjónustuna til þess að fyrirbyggja alvarlega sjúkdóma, þar eigum við að vera. Og það skortir hjá okkur og ég hef verulegar áhyggjur af því og hef haft það lengi. Og nú bara komin tími til þess og maður sér það bara á nefndum okkar, kalla eftir þessum upplýsingum og sveitarfélagið taki forystu í þessum málaflokki. Það það sem íbúarnir vilja og við verðum að standa okkur í því. Guðni Birna, gerðu svo vel. Takk, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Hvað varðar lið 1, þá samningur sem liggur fyrir. Það sem sagt félagsmálaráðuneytið að leita til 3 sveitarfélaga, Reykjanesbæjar, Hafnarfjarðar og Reykjavíkur, bætta þjónustu fyrir fólk sem hefur fengið vernd hér á landi. Þannig að það var lagt upp með 45 manns, við lögðum til 40 og þetta reynsluverkefni til 1 árs. Og við erum ekki að leggja út í neitt kostnað við þetta, við erum að fá pening til þess að ráða í stöðugildi til að sinna þessum hóp sem hefur fengið vernd. Þannig að það það sem það mál snýst Nú, hvað varðar Heilbrigðisstofnun Suðurnesja, þá starfsfólkið þar stórkostlegt og það að vinna þrekvirki á hverjum einasta degi. Það að vinna miklu meira en það á að gera og sinna miklu fleirum en það á að vera að gera. Og við skulum algjörlega halda því á lofti. Málið og það sem við höfum áhyggjur af að þegar að fjármögnunarlíkanið sem í gangi núna í Reykjavík, eða sem sagt á höfuðborgarsvæðinu og hefur verið frá 2017, að þá fylgir fjármagn hverjum einstakling. Þannig að heilsugæslustöðvar sem eru fullar af fólki fá fullt af peningum aukalega frá ríkinu og það fer eftir fjölda fólks og þyngd, sjúklingaþyngd, eða út með sykursýki og fleiri langvinna kvilla, ef þú ert mjög fatlaður einstaklingur þá fylgir herra fjármagn. Við höfum verið að gera athugasemdir við það af hverju 3 árum síðar þetta ekki komið til landsbyggðarinnar. Því að við, þetta samfélag með fullt af fólki, með félagslega kvilla og annað slíkt, fullt af barnafjölskyldum, við erum með svolítið sérstak samfélag hér, þetta myndi hagnast þessari stofnun vel sem fjársvelt nú þegar. Þegar að 4.000 manns eru farnir annað, þá erum við að tapa þessum tekjum, þegar og ef vonandi þetta tekjumódul tekið upp og það það sem við höfum áhyggjur af. Þannig að ef þetta heldur áfram, ef allt í einu 7.000 fara, 9.000 fara, þegar þetta módul verður tekið upp, þá fær stofnunin minni pening per haus og það það sem við höfum áhyggjur af. Og ekki það við höfum rætt þetta margoft og haft áhyggjur af þessu, en eitthvað nýtt að gerast núna sem að orsaka það að svona margir að fara. Og þess vegna þurfum við bara spjallið við framkvæmdastjórn HSS og bara hægt að nýta okkur bæjarstjórn og þessi ráð ykkur til aðstoðar. Þurfum við að auka í læknanám, þurfum við að auka í hjúkrunarnám, þurfum við aukna aðstöðu, þurfum við að setja í aðra aðstöðu hér. Hvað getum við gert? Getum við gert eitthvað? En þess vegna svo mikilvægt að fá svör við spurningum í staðan fyrir bara þetta ótækt ár eftir ár, biðtími lengist og fleira að fara. Og jú, þetta ríkisverkefni, ekki á okkar könnu, en við erum fulltrúar íbúar Reykjanesbæjar. Þannig okkur ber að taka þetta alvarlega og virða þessa grunnþjónustu við íbúum okkar.
Þannig að ég er mjög spennt að fá svör við þessu. Og getur bæjarfulltrúar, mér langar aðeins að hafa nokkur orðið þess að þennan 5. lið sem er málefni Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Hér var verið að vitna í tölur sem að velferðarráðið er að setja frá sér með þeim orðum að heyrst hafi og bæjarfulltrúi Margrét Sanders gerði athugasemdir við þetta orðalag og vitnar þar og rekur þetta væntanlega til formannsfélags heilsugæslulækna sem að var tekið viðtal við og ég er með þetta viðtal skrifa hérna 3. ágúst síðastliðinn þar sem hún segir að 1 af hverjum 6 íbúum á Suðurnesjum sem er skráður á heilsugæslu, það er ekki bara hann fari, hann er skráður á heilsugæslu í Reykjavík og þetta eru 4.000 manns sem eru skráðir á heilsugæslu í Reykjavík. Talaði í greininni að þetta séu að minnst okkur 60 Suðurnesjamenn skráðir á hverja heilsugæslu og alveg upp í 700 manns. Þannig þetta er stór hópur sem að þarna ræðir. Það sem að mér finnst vera merkilegt í þessu og bæjarfulltrúi Guðni nefndi hér og kemur líka fram í þessari grein þessa formanns heilsugæslulækna. Það er að það eru 2 kerfi í gangi sem er auðvitað bara grafalvarlegt. Það er bæjarfulltrúi Guðni hefur áhyggjur af því að við séum að tapa peningu þegar að kerfið flæðir hingað yfir til okkar. Við erum kannski ekki endilega að tapa á því núna að vera á fjárlögum í staðin fyrir fjöldatölu af því að Reykvíkingarnir græða leið að flytja til Reykjavíkur og fá þeir bara peningana en það er ekki búið að skera okkur niður. En kannski er verið að miða fjárlögum við það að einhver 1000 íbúar á Suðurnesjum keyri til Reykjavíkur. Kannski er það framlagið til okkar og þess vegna erum við í þessari stöðu að það er verið að gera ráð fyrir því að Reykjavík eða höfuðborgarsvæðið sinni ákveðnum hluta af íbúunum. Og þá spyr maður af hverju eru 2 kerfi? Kannski bara svona í innskoti. Ég hafði nú gaman að því þegar Anna Sigríður Jóhannesdóttir fór inn í Pontus og sagði ég hef aldrei haft heimilislækni. Ég er nú aðeins eldri en hún, en ég hafði heimilislækni. Arnbjörn gamli var minn heimilislæknir. Og ég reikna með að Kjartan hafi verið hjá nafna sínum Kjartani á sínum tíma, bjó hinum með við götuna. En þetta voru einkareknar heilsugæslustöðvar. Og þá spyr ég, af hverju er einkareknar heilsugæslustöðvar á Suðurnesjum? Er það vegna þess að þetta kerfi er viðlóðandi? Þeir fá ekki peningana að því að þó þeir fáið fólki til sín, þá fá þeir ekki per haus, eins og Reykvíkingarnir fá. Reykvíkingar fá per haus, þannig að þú getur opnað einkastöð og fengið þá fjármuni með því fólki sem skráir sig á heilsugæslustöðina. En að því að við erum með 2-falt kerfi, þá er ekki verið að telja per haus hér á Suðurnesjum. Og ég spyr, hvernig stendur á því eins og Guðni bent á, nokkrum árum eftir þetta kerfi að tekið upp í Reykjavík, að við skulum ennþá sitja við það að það sé ekki per haus. Þegar að íbúum sveitarfélagsins okkar var að fjölga kannski 7%, en fjárlöginum hvað? 2%. Hvaða rugl er þetta? Það er í alvöru. Þannig að mér langar bara að fá að lesa hérna upp úr þessari grein aðeins hérna í restina, þar sem að formaðurinn segir, grundvallarmunur á höfuðborgarsvæðinu og landsbyggðinni. Salome telur ásókn sem hann er heilbrigðisþjónustu á höfuðborgarsvæðinu skýrast af fjárhagsvanda HSS. Íbúum á svæðinu hafi fjölgað hratt og fjárframlögin ekki haldið í við þróunina. Salome bendir á að grundvallarmunur sé á rekstrargrundvelli heilsugæslustöðva á landsbyggðinni annars vegar og höfuðborgarsvæðinu hins vegar. Á höfuðborgarsvæðinu var fyrir 2 eða 3 árum tekið upp kerfi þar sem fjármagn fylgir fjölda skjólstæðinga sem eru skráðir á stöðina. Þetta kerfi hefur ekki verið tekið upp á landsbyggðinni. Ég veit að það hefur staðið til og ég held að það myndi til dæmis hjálpa heilsugæslu HSS að það var einhvers konar samingi á milli fjármagnsins sem þeir fá og fjölda skjólstæðinga. Og ég er nú ekki það mikið lindur undir
opinbera rekstur að ég myndi bara mælast til þess, þessu kerfi er í breytt, þannig að hér yrði talið eftir fjölda á svæðinu þeirra íbúa sem hér búa og að heilsugæslu læknar gætu þá komið og opna sína eigin heilsugæslustöð. Við erum einkareknar sálfræðistofur, við erum einkareknar tannlæknastofur. Við búum bara við þetta og þetta gengur ágætlega. Af hverju má ekki opinbera kerfi fá einhverja örlitla samkeppni? Þannig að kerfið eins og það gerir ekkit annað en að eyðileggja þjónustunum fyrir okkur. Búið. Einhverju fleiri sem vilja taka til máls undir þessu liði. Díana Hilmarsdóttir gerði svo vel. Forseti og gestir, gaman að sjá okkur, vonið að hafa haft það gott í sumar. Mér langar að koma upp undir lið 1 sem er samræmd móttaka flóttafólks. Mér finnst þetta mjög jákvætt og mikið framfaraskref og styð þetta verkefni heilsugar. Mér langar líka að svara Baldri aðeins betur. Ráðuneytið er með hugmyndir og núna þarf í raun að vera bara að setjast á samningaborðinu. Þeir eru með hlutföll á stöðugildum á bak við einstaklinga, hjón og fjölskyldur sem verður notað til útreikninga. Og miðað við síðasta ár þá ættum við að geta fengið fjármagn fyrir 2 stöðugildi sem að kemur til með að létta til muna á félagsþjónustun okkar. Og þetta er þá hugsað til að styðja við fólk sem fær leyfi næstu 2 árin og þegar að samningsdrög liggja fyrir þá fer þetta aftur fyrir velferðarráð. Mér langar líka að nefna að einstaklingar sem að fá dvalarleyfi af mannúðar ástæðum, þeir fá ekki sjálfkrafa atvinnuleyfi sem að mér finnst skjóta mjög skökku við. Þú mátt búa hérna en þú mátt ekki vinna hérna. Jú, þeir mega vinna ef þeir finna vinnu og atvinnurekanda sem vill að ráða þau og sækir tilskilin leyfi fyrir þau. Og ef viðkomandi hættir í þeirri vinnu og finnur nýja vinnu, þá tekur sama ferli við. Þetta er pínuskakt. Og með þessu verklagi sem við líði í dag, þá finnst mér svolítið verið að búa til félagsleg vandamál. Af því að þessir einstaklingar geta eingöngu leitað og náðir sveitarfélagana eftir aðstoð. Og þetta er eitthvað sem þarf að skoða. Og svo það hið marg umrædda málefni HSS, liður 5. Ég er sammála öllu sem fram hefur komið og það þarf að koma málefnum þessara stofnunar í farveg. Ástandið eins og það í dag er algjörlega ólíðandi. Ég er eina af þessum heppnu sem hef fengið mjög góða þjónustu á HSS og hef ekki kynnst neinu nema frábæru starfsfólki sem vil gera allt sem það getur til þess að aðstoða mig. Og einnig hef ég þurft að leita mikið til HSS sögum vinnu minnar með skjólstæðinga og þar hef ég líka einnig fengið ofsalega góða þjónustu. Þannig að þeir fá bara hrós fyrir sitt starf í erfiðum aðstæðum. Ég styð sameiginlegan fund stjórnenda HSS, bæjarráðs, velferðarráðs, lýðheilsuráðs og öldungaráðs og ég veit að ég get tala fyrir fund þeirra sem að sitja með mér í öldungaráði að þessi fundur er kærkominn. Takk fyrir. Það hafa ekki fleiri beðið um orðið. Þeir sem geta samþykkt fundargerð velferðarráðs frá 12. ágúst eru bennir að gefa merki. Hún er samþykkt 11.0 og þá er komið að síðasta lið þessa fundar sem er fundargerð stjórnar Reykjaneshafnar og ég vil bara nefna það áður en að ég ekki orðið laust að þarna er verkefni sem að Friðjón nefndi hér áðan og stjórn Reykjaneshafnar hefur fjallað og lýst áhuga á að skoða. Það verkefni verður á dagskrá bæjarráðs á næsta fimmtudag, þannig að við fáum væntanlega kynningu á því. En orðið laust. Margrét Geirsson. Forseti bæjarfulltrúar og góðu gestir. Það er ekki hægt annað í þessu mikla atvinnuleysi en að koma einn upp og ræða stjórn Reykjaneshafnar og atvinnumál af 7 málum að þá er gríðarlega mikið fjallað atvinnumál og 2 risastór tækifæri í Reykjanesbæ og ég velti fyrir mér bara hvort að það var áður atvinnumálaráð var innan þessara stjórnar en er það ekki lengur.
En ég fagna því að fólk talar um atvinnu, fagna því að stjórn Reykjaneshafnar umhugað atvinnumál og tekur vel á móti og vinnur vel með þeim sem að hugsa til atvinnusköpunar á svæðinu. Gunnar Þórðarsson, gerðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Mér langar aðeins til að koma inn á þessa punkta sem að hér voru nefndir. Hér í umræðum síðasta málefni, þar að segja lýðheilsun og það allt saman og velferðaráð, þá var það nefnt að það væri nauðsynlegt að fá styrk frá ríkinu, það er að segja hinu opinbera, til þess að koma að staði einhverjum verkefni hérna. Það er að segja að atvinnulífsbætur eru notaði til þess að koma fólki til starfa með einhverjum hætti hjá Reykjanesbæ. Nú er það svo, svona almennt lítið, það ég ekkert á móti því sjálfu sér, en við bara segja það og nefna það að auðvitað það ekki verkefni sveitarfélags að reyna að búa til ykkur störf með þessum hætti. Við eigum auðvitað að gera eins og verið að gera hérna í höfninni, að reyna að finna ykkur að leið til þess að búa til störf á markaði. Það alveg brýnt og nauðsynlegt. Við höfum upplifað það í gegnum tíðina að vera með einhæf tækifæri. Við vorum með völlin, þar að segja herinn hérna frá, síðan tók við eitthvað tímabil þar sem að menn beindu augum sínum að fluginu og það endaði svona eins og við upplifum. Þetta slæmt og ég tala nú ekki um fiskveiðina sem að þurfti að hverfa hérna út af því að það fékkst ekki mannskapur í það. Núna verið að leggja til þarna í þessari fundagerð allavegna að koma á stað, fyrsta lagi starfsemi í sambandi við slippin og skipaþjónustu og hins vegar þetta Carbfix sem að sjálfsagt alveg ágætt og reyndar fleira nefnt þarna sem ég ætla nú ekki að fara út í. En þetta eru tækifærin sem við eigum að nýta, reyna að koma þeim á leggirnar og skapa þannig atvinnu fyrir fjölda fólks sem að væri þó varanleg og við gætum stólað á. Þetta það sem hefur vantað í okkar samfélag. Við höfum einblínt allt og mikið á eina atvinnugrein í gegnum tíðina, því miður. Og hérna, þetta leiðin til þess að búa til heilbrigt atvinnulíf. Fá aðila út í bæ til að koma með ykkur verkefni sem að skapa atvinnu. Það hef ekki fleiri óskað eftir að fá að taka til máls. Friðjón Einarsson, gerðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðeins út af umræðinu atvinnumál, hvar þau að vera. Rekstur hafnarinnar, eins og við þekkjum öll, hefur verið mjög erfið síðastliðin 20 ár og það fyrsta skipti núna í ár sem við sjáum að höfnin að öðlast nýtt líf, aukinn kraftur og fjárhagsliðin komin í margfalt betra horf en hefur verið nokkert hérna áður. Það sem ég veist kannski aðeins vil ég nefna hérna að það ekkert einsmannsverk að sinna atvinnumálum. Þetta eru margir sem koma að og þessum málum sem við verðum að vinna núna þetta bæjarstjóri fyrirliðin og auk síðan starfsmanna hafnarinnar eða hafnarstjóra og síðan starfsmanna súlunar. Það mjög mikið og gott samstarf varandi framtíðar hugmyndir Helguvík og höfnina og allt þetta gert í góðu samstarfi margra starfsmanna
og ég held að það hafi verið mjög þarft að gera höfninni kleift að vinna á sínu sérsviði sem hafnarekstur númer 1, 2 og 3. Höfnin var of lengi að þvælast út og suður í ýmsum verkefnum með 1 starfsmann og komið tími til að lagfæra það þegar hún geti einbeitt sér að sínum verkefnum sem tengjast hafnamálum. En auðvitað nýtur höfnin aðstoðar annara starfsmanna bæjarins það sem við á. Og ég bara taka það sérstaklega fram að Sigurgestur í Súlunni hefur unnið mikið og náið með hafnarstjóra og að sjálfsögðu undir forystu bæjarstjóra. Og ég held að þessi skipan mála að hafa atvinnumálinu á öðrum stað hafi reynst vel og við sjáum bara þetta sumar þar sem að öll átökin út af COVID hafa verið til fyrirmyndar og bæjarfulltrúar allir hafa hrósað starfsmönnum Súlunnar fyrir mjög fumlaus vinnubrögð í þessu sambandi og við sýnist það bara vera eina rétta þar sem það jú bara örfáu starfsmenn á höfninni og raun og veru 1 starfsmaður sem stýrir í stað þess að hafa og hann hefur jú aðgang að öllum starfsmönnum Súlunnar þegar hendar. Nefna það líka að það barst póstur í dag þar sem að stórverkefni sem búið að vinna á annað ár. Það að segja Nordvest ráðstefnan, hún hefur verið blásin af en hún átti að vera hérna í haust í þessu húsi sem dapurt og að þurfa að gerast en stemt að því að þessi ráðstefnum verið haldin hér á næsta ári. Þannig að margir aðilar vinna gott verk og við skulum vona að við komum fljótt út úr þessu. Takk. Bæjarstjóri Gerðsvöll. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég langar bara svona að upplýsa ykkur það að mér heyrist svona umræðan vera að þróast þannig að bæði tillaga að viljayfirlýsingu sem lögð var fyrir bæjarráð, hún var samþykkt og hér stjórn hafnarinnar að samþykkja fyrir sitt leyti líka textan í viljayfirlýsingunni sem ætlunin að rita undir núna bara í fyrramálið klukkan 10 að því gefnu að bæjarstjórn samþykki hvoru tveggja. Það er að segja viljayfirlýsing þessa uppbyggingu í kringum skipasmiðjastöð Njarðvíkur sem mjög ánægjulegt verkefni. Og við verðum, að því við höfum nú rætt talsvert hér mikilvægi aðkomu ríkisins að ýmsum málum sem að okkur snúa, að þá bindum við vonir við að ríkið eða hafnar yfirvöld, siglingadeild samgönguráðuneytisins og náttúrulega ráðherrar og þingmenn styðji okkur í þessu því að það grundvallaratriði í þessu verkefni að þarna rísi nýr sjóvarnargarður sem að og svo náttúrulega dýpkunin sem þegar á dagskrá. En þessi sjóvarnargarður algjör forsenda fyrir því að þarna verði hægt að vinna frekari uppbyggingu inn á svæðinu og að það verði hægt að byggja þarna stóra kví og skapa þannig aðstæður og sjólag innan hafnarinnar að það verði hægt að vinna þarna með skip af þessari stærð og slíku. Þannig að við treystum á það og ég hlakka til að sjá hvernig þessi mál þróast. Varðandi 7. mál, Carbfix, þá þetta erindi sem kom til og barst til okkar í sumar og við fengum kynningu á þessu verkefni. Mér fannst það, og Sigurgestur var með mér fannst það mjög áhugavert og en það sem það var beinlínis verið að óska eftir aðstöðu nálægt Helguvíkurhöfn, þá vildi ég vita hver afstaða stjórnar Reykjaneshafnar og hafnarstjóra væri til verkefnisins áður en að við legðum þetta inn til bæjarráðs og nú hefur það samtal farið fram og stjórn hafnarinnar líka fengið kynningu á verkefninu og því málið á dagskrá bæjarráðs á 50. núna og við munum fá kynningu á Teams, fundurinn á Teams og við munum bæjarráð mun fá þessa sömu kynningu á 50. og þá getum við svo tekið afstöðu til þessara óska
fyrirtækisins, þetta er dótturfyrirtæki Orku náttúrunnar sem er að vinna að mjög merkilegum rannsóknum og störfum í að bæta úr gróðurhúsa áhrifum í heiminum og reyna að vinna gegn þeim. Þannig að þetta er bara mjög gott. Baldur Guðmundsson, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, góðir bæjarfulltrúar og gestir. Það er bara aðeins að því að við erum svona líka að tala bara almennt stöðu Reykjaneshafnar, verkefnin og annað, og enn og aftur grípum við það að við verðum að tala vel starfsfólki og við dettur ekkert annað í hug en að segja að Halldór sé mjög góður starfsmaður, öllum okkur til sóma, þannig að við getum haldið áfram að tala málefnin. Og við erum líka raunsæ. Það voru gerðar ákveðna breytingar á reikningsskilum hafnarinnar í fyrra. Hreinsaðar upp skuldir, þannig að við gætum svona fara að líta á þetta svona, hvað ég að segja, sérstætt og liti ekki alltaf svona illa út. Og ársreikningurinn 2019 var alveg góður, hann var næstu því í svona plús. En við skulum alveg átta okkur á því að hafnarstjóri er að vinna gríðarlegt verk í að halda öllum öngum úti og laða verkefni til okkar, gera það í mjög erfiðu árferði, en staða hafnarnar er ekkert bara æðisleg. Við vitum það alveg, þó að sé ekki búið að gera ársreikning fyrir 2020, þá vitum við nokkurn veginn að 2020 er ekkert æðislegt ár. Og það er ekkert mikil traffík í höfnum landsins bara yfir höfuð. Hvað þá í Reykjaneshöfn sem hefur verið í þessari baráttu í eins og maður segja, 20 ár. Þannig að við þurfum að öll að leggjast á árarnar, því það er orðum ofvikið að staða hafnarinnar sé allt önnur heldur en nú var. Það er mun betri skuldastaða, en tekjuhliðin er mjög döpur. Við þurfum bara að segja hlutin eins og þeir eru. Ekki reyna að til okkur trúum eitthvað annað. Því að við þurfum að gera betur og öll þessi verkefni sem voru kynnt hérna, skipasmíðastöðin, við höfum verið að tala landhelgisgæsluna, Carbfix, fleiri verkefni. Ef að þetta kemur, þá getum við fara að tala að landið er að rísa í Reykjaneshöfn. En staðan er vond núna. Já, ágætu bæjarfulltrúar, þetta er bara hárrétt sem að Baldur er að segja. Þetta skuldirnar hurfa ekkert, það var bara að færa það til. Þannig að bæjarsjóður situr með skuldirnar, þó að það hafi verið teknar eignir á móti, þá hafa þær ekki skapað reyna tekjur hingað til, en vonandi og væntanlega náum við því einhvern tímann í framtíðinni, en þetta er auðvitað bara svona, við verðum bara að vinna með þetta hennar veruleika eins og hann er. En það er ekkert við það að bæta, það er orðulaust. Það er ekki fleiri sem óskættir að taka til máls undir fundargerð stjórnar Reykjaneshafnar. Þeir sem samþykkt geta fundargerð stjórnarinnar eru Berglund GmbH. Hún er samþykkt 11.0 og ágætu bæjarfulltrúar, þá er dagskrá tæmd og við munum gera hlé á fundinum til að klára fundargerð.
Það eru 592. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn í Merkinesi Hljómahöll 18. ágúst 2020 kl. 17. Viðstaddir Anna Sigurður Jóhannesdóttir, Baldur Þótt Guðmundsson, Díana Hilmarsdóttir, Friðjón Einarsson, Guðbrandur Einarsson, Guðni Birna Guðmundsdóttir, Gunnar Þórarinsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Margrét A. Sandes, Margrét Þóransdóttir, Styrmi Gauti Fjellsteð, Kjartan Már Kjartansson bæjarstjóri og í forseta var Guðbrandur Einarsson. Og fyrsta máli fundagerð bæjarráðs var 13. ágúst 2020 og forseti gaf orðulaust fundagerðina. Til máls tók Margrét Þóransdóttir Miðflokki lagði fram eftirfarandi bókun. Og með leyfi forseta mun ekki lesa bókunni en hún barst að rafrænt. Til máls tóku Jóhann Friðrik Friðriksson, Friðjón Einarsson, Margrét A. Sandes, Gunnar Þóransson, Kjartan Már Kjartansson, Guðbrandur Einarsson, Margrét Þóransdóttir og Baldur Þóri Guðmundsson. Margrét Þóransdóttir greiði atkvæði gegn fyrsta máli, fundagerðin samþykkt að öðru leyti 11:0. Annar mál fundagerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. ágúst. Forseti gaf orðulaust eftirfarandi liði fundagerðarinnar frá 7. ágúst til sérstakra samþykktar. 7. liður Mýrdalur 1 niðurstaða grenndarkynningar samþykkt með 11 atkvæðum án umræðu. 7. liður Brekadalur 65 niðurstaða grenndarkynningar var samþykkt með 11 atkvæðum án umræðu. 8. liður vegtenging við Þjóðbraut samþykktur með 11 atkvæðum án umræðu. 9. liður Dalshverfi 2 deiliskipulag samþykktur með 11 atkvæðum án umræðu. 10. liður Dalshverfi 3 nýtt deiliskipulag samþykktur með 11 atkvæðum án umræðu. 11. liður Hlíðahverfi nýtt deiliskipulag samþykktur með 11 atkvæðum án umræðu og 12. liður Brekadalur 11 fyrirspurn samþykktur með 11 atkvæðum án umræðu. Forseti gaf orðulaust fundagerðina og til máls tóku Baldur Þóri Guðmundsson, Guðbrandur Einarsson og Kjartan Már Kjartansson og fundagerðin samþykkt að öðru leyti 11:0. Þriðja mál fundagerð menningar og atvinnuráðs frá 12. ágúst. Forseti gaf orðulaust fundagerðina. Til máls tóku Baldur Þóri Guðmundsson, Friðjón Einarsson, Margrét A. Sandes, Jóhann Friðrik Friðriksson, Kjartan Már Kjartansson, Guðni Birna Guðmundsdóttir, Margrét Þóransdóttir og Guðbrandur Einarsson. Guðbrandur Einarsson lagði fram tillögu að vísa þriðja máli fundagerðarinnar til bæjarráðs og samþykkt með 11 atkvæðum. Fundagerðin samþykkt 11:0. Fjórða mál fundagerð velferðarráðs frá 12. ágúst. Forseti gaf orðulaust fundagerðina. Til máls tóku Guðni Birna Guðmundsdóttir, Anna Sigurður Jóhannesdóttir, Margrét A. Sandes, Baldur Þóri Guðmundsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Guðbrandur Einarsson og Díana Hilmarsdóttir. Fundagerðin samþykkt 11:0. 5. máli fundagerð stjórnar Reykjaneshafnar frá 13. ágúst. Forseti gaf orðulaust fundagerðina og til máls tóku Margrét A. Sandes, Gunnar Þóransson, Friðjón Einarsson, Kjartan Már Kjartansson, Baldur Þóri Guðmundsson og Guðbrandur Einarsson. Fundagerðin samþykkt 11:0. Þeir sem geta samþykkt fundagerðina eru beinum ekki merki. Hún er samþykkt 11:0 en ég vil vekja athygli á því að þar sem að áður var búið að reikna með að þetta er í fjarfundur þá láðist að taka fundagerðabók með til fundarins og við munum því bara undirrita fundagerðina eins og hann kemur frá fundarritara og skrifa í fundagerðabók á næsta fundi. Öðru leyti þá þakka ég fyrir og segi fundi slíti.